Ще вітаночки. Вітаночки Ткорг. Фоксі вітаночки. Так. Пробуємо. Вітаночки НУС. Радий бачити. Дякую за відео, дякую за підтримку. Вельми приємно. Криху затримався. Я сьогодні наогул не стримить, через то, что я в день не спал. Вечером только поспал. Не спалось. Не сходил. Пожарьте, и что, покуль что? Давай, вообще... Блявенький краху. Ой, збирався 9-й почати, що заглядівся там Кострим Ярла, Гупсі, Небі. Гуляюсь замка в линейку. И танушки смог. Не, ну дольше идея, но я просто... Я спал день, я не бачу, как... Ну, да и насамрэч у меня тут таке не заливає. Ну, напевно, як завсюди, не мігу залила. Я ж завсюди занимаю. Заливаю. А так, ну, отрымливается так. Только у нас уже в этой 9-й стрим будет пособноваться. То бог мы прогнозовали то, что залье. Так, у меня... Вот. Во-первых, можно не вырушить эту программку. Оба. Так, ну що. Ну, насамрэч, я нават сёння і ў Альхімбы пагуляў, але, ну, предмет, я так зразумеў, звычайна па пятніцах усё ж такі невольны заняты. Ну так, смог. Ну, там, с другого боку, там не то. Не, ну низенько там. Злевый там оказался сюда бы я бэкапу бы. Тут такое... Вообще звыклые. Коли топить, то не мигу. О, это добре. Ой, ну что я балкон зачинил? Я обучаюсь зараз на финишку, скажешь? Какой-нибудь. Слухавки здымаў, прышпільна тое, што я, ну, все ж таки захапляю гэтыя мовы, і бачна, калі я іх чапляю. Ой, а шо, як вы? Якая справа? Я б насамрэч, мабыць, хацеў бы сёння ў штосьці пастраляць, але у што? Якія гульні? Штосьці спамповаць? Таму... Все ж таки вырашыў не пачынаць штосьці яшчэ новае. Цягнем тое, што я, улічваючы тое, што і так 3 гульні праходзім. 3. Можна, канешне, было пайсці ў кантрабанду, але вось чамусь на кантрабанду жадання няма. Мабыць, пойдзем на другой час стриму. Ось. Паглядзім. Так, ну што, хадзім у гульню? Неяк трэба сёння-небудзь, канешне, заснуць нам. Так праходзілі. Ну, а тут Сярожа не так даўно прапанаваў пагуляць у каапчыку. У першую і другую.
Ён там паскідаў гэтыя моды, якія дазваляюць менавіта ў капу гуляць. Я за такое не чуў нават. Учора даведаўся. Так. Чэмся не халера. Учора крыху красы навёў на базе, ну не досюль. Так. Гэта хоць. Чувальня такая. І ядальня неякая. Да невядома каго. Увесь гэты час. Ну, можна паспрабаваць, мабыць, нагугліць нейкія тактыкі, мабыць, там нейкі такі прышпіл цікавы. Ну, ж павінна праходзіцца. Наконт wake up. Та што зноўку? Time started. Штосьці. Rise and shine. And shine, Mr. Freeman. Але там нават моделі. Shine. Ну, гэта самае цікавае, што гэта па тыпу ідуць не як мадэль, ну, па тыпу. Яно ўсё роўна спамповае асноўнай гульні. Проста там чамусь ідзе асобная старонка ў краме. Сціма. Я ўсё учора панададаваў. Але яны спамповаюць менавіта самыя гульні. Ну, неяк можна. Я проста павы, як яно. У мяне грыбоў няма. Ёсць. Я просто хочу зараз перерабіць солью, якую у мяне дасрокі. Магчыма, стрым будзе крыху квірнікі. Пачаюсь, шуся, конечно. Зруйнаваў, так зруйнаваў. Графік. Везны Семён. Хі-хі-хі-хі-хі. Не, ну мы уже пачалі са мной. Ну, я ж кажу, я уже подумал, трэба допраходзіць тры гульні. Семён. Я прапаваў, пэўна, нават і HD-версію некую калісьці. Спадзяюся, што велька. Чакаць. Не, я выдалял. Не бачу. Ну, чамусьці на Сямёна мяне наогул не цягне. Ладно, ліха зім. Прыйдзе час, то мяне іншым часам і на шахасцікі цягне, а ў выніку мы ў Вальхейме будуем маёнткі. Так. Пажэрціць батарэйку трэба залудаваць. Так, берем красную, как были. Давайте яшчэ вадзіцу збяру. Учора мы замели код от капитанского покою. Да ё-моё, зноўку ад солі пазбаўляцца. Третья шафа соли. Ну, куды яе перарабляць? І атрымалі схему пляцоўкі. Там карытавальную капсулу умесціць.
І ось адзінае, што пакуль прапануе сюжэт. Мабыць, яе трэба будзе зараз все ж таки пабудаваць, каб сюжэт пайшоў далей. У мяне зараз варыянты два, альбо вяртацца кудысьці там на глыбіню, пячоры да магмы, я там бачыў, куды яшчэ можна было на 1500 занурыцца. Што у нас абмежаванне ўжо на 1700, што на каўбаскі, што на куркі вось гэтай. Я хв. Трапяцца нам яшчэ модулі дадатковыя ці не? Ты гарбуз трэба, та і... Ну, традыцыя мне, конечно, вельмі падабаецца. Усе гэтыя ліхтары гарбузовыя вельмі файна выглядаюць. Ну, хіба що на стрим дзесьці прычаплю гарбузову некалькі. Бафы не можу. Дык, мабыць, трэба усе іншыя... А, так ты, напэўна, усе іншыя мапы намагаешся зачыніць. Навошта я выйшаў? Я хацеў пабудаваць... Так, па-першае, скласці ваду у каўбаску, дзе паркаваная. Дарэчы, падаецца, больш не грукае. То учора мы як паркануліся, там штосьці грукала бясконца. Жалеза? Ну, працэсор ўсё таксама, каля 100%. Вось тут, там, по куточку, там, можна пабачыць. Чаму я святло не выключу? Я што, зусім дурны? Ну 100% есть, добра. Відеокартка 60. Жах. О, вось гэта база. Ну, між іншым, 31 кастрычніка яшчэ не хутка. Не, ўсё ж таки штосьці грукае. Так, пажарці можна. Навошта я сюды... ваду скласці. Так, цяперака. Не браў рэцэпт, не ўзяў патрэбныя рэсурсы. Напэўна, маякоў некалькі зрабіць. А што не хутка? Я кажу, я спаны. З гэтыя зусім лёгка буду гуляць. Я забыўся, што я казаў просто. Ну, яно вельмі прыгожа выглядае. Ну, яшчэ трэба, канешне, вядома, прыгожы гарбуз несці. Не ўсе яны такія могуць быць. Все такое. Во, скалка платформа. За 31, ну, 20 дзён. Ніяк. Так уж і хутка. Так, 4 свинцу. Сталёвые, напомню, чтобы... Так, 6, 7, 8, 9, 10. Не, вот. Угу.
А, так, ну атрымліваецца, я ўжо хутка змарную весь тытанств. 8, 10. Перарабіць адразу на штаб, бо месца не хопіць. А ты таксама разаеш грузіка? Нідзе не гармуз цікавей атрымліваецца? Звычайныя... Ну, я тут хіба що менавіта ў фільмах толькі бачу такія ліхтары і ўсё. Не зусім шануюць, хіба що намалююцца, но ідуць адзін раз пужаць кагосьці і ўсё. І тое за нагоды того, каб сам. Так, микросхема. Это нам дрот. Так, яшчэ 2 меди под маяки. Яшчэ 2 титана под маяки. Так, медный дрот, золото. И пусть гэтыя каральчики 2 чырвоненьких. Так, медный дрот. Микросхема. Так, пляцоўку трэба будаваць. Цяперак робім 2 маякі. Коні, гарбузы. Ты маеш на увазе вось такія класічныя? Так, там. Канешне, буйныя такія. Так. Что я хотел? Я хотел вот так пробить. Так. Кластер для батарея. Что мне еще треба? Ничего. Ну что, пошли побудуем эту пляцоўку. Это не идея, треба разместить. А где она? Не зразумеў. Серьезно? Яно не будуется? Яно краўціцца? Какая пляцоўка? Ракета. Железный там. Ничего не разумею. А где она робится? Схема ее, як будовать? Да. Не зразумела. Мацаванне тут такое не павінна быць. Даследніцкая наўрад ці. Ну. Шо, як? Цыклопію таксама прамасаванне вырабляецца, наўрад ці там каб будзе.
Що ти грукаєш-то, ну? Дурний зовсім. Ці, до речі, ті ракети виготовляють. А, докове. Реально існуючими. А що на кон жнецов я не там, як казали. Ну так. Ну, загодя паспрабаваць набыць, кудысь там у лядоўню скласці. Работа. Так, титан магнетит. Водокрутна. На конт газового бобу я хв. Мабуть, він вирощується, а я тільки не бачу нічого такого. А, так, до речі. Мабуть, где та станція мобільна? Виготовлення човну. Мабуть, тут какая-то пляцовка виробляється. А, во! Тут такая на робі. Большей глубине. Да ё-моё. В склепе чомусь доволі довго лежали. Больше норм. Спойлеротом, что к себе тут траплялись. Ну, может такое быть, конечно. А, Бог я на будзе на подушке. Ветрные. И что? Я думал, там под водой побудовать. Было пришпильно. Ага. Ё-ма. Да ну, я у кишени хотел скласть, ну раздражняешь меня. О, есть. Вернем на место. Ну, я пабудаваў, падумаў, мабыць, гэта запуціць нейкі каб далей ісці, таму што ў мяне, я сказаў, у мяне зараз два варыянты. Альбо гэта просто плыць глыбей кудысьці, альбо рэчы, а на выспу можна яшчэ злётаць, там акаш нейкі тэлепорт ёсць. Ну, няхай будзе, жэрці не просіць. Збудаваў, будзе. Зато его тут только позагорать можно. Ровная пляцоўка. О, Соника. Может, с крыхом. Усталевший, да, медный мастила. Довольно танно. Батон.
Ну, у сутнасці я калі выйшаў першы StarCraft, я гуляўся ў другі Warcraft. Ось, я ігнараваў, а пагуляўся ў StarCraft толькі ў другі. Ну тамака ў кампаніі памятаю, канешне, іхні тамака крэйсер, на які яны перасоліся, но мне падаецца не падобныя, ну прынамсі да другой час. А што тамака ў першай было? Там дофіга ресурсів Татаї. Та-та. Крейсер же называли. А я не памятаю. А ты за другую частку кажаш, ці за першую? Я вот за гэта кажу. Мабыць, ты за першую кажаш, а я там нічого не ведаю. А, у обедів? Ага. Ну, мне падаецца, ён не такі, ну, не падобны, не такі нейкі круглы. Такі у протасаў такая лишь востравугольная нейкая архітэктура ці щось падобнае. Так, тады. Напэўна, я зараз не буду браць каўбаску. На глыбіню мы не ідзем, паплывем, напэўна, зараз на выспу. Трэба паглядзець, што ў мяне па гэтых плітках выставах. Які фільм? Что я хотел? А, плитки. Зараз як тая мотышка з гэтым. Там яго. З катошком з падпампоўкай. А, ну так я раней яшчэ глядзеў яго. Ну, учора яшчэ раз пераглядзеў. Другую частку паглядзець, я так і не ведаю, што там далей. Не глядзеў. А, і я хацеў... Ладно. Ем тут такая водится. А, ты уже другую частку поглядела? Что, памятаю, ты учора казала, что другую так сам не глядела. Ну, вышли тут давно. А, дивилась. Угу. Смок, а ты не глядел? Это не это... Не зусім супергеройские. Там как... Супер шпионы. Британские. Щось у меня не адрамантаваны. Это... Шок, курка. Ну, я щось пропустил. Ну, по типу того, только такое фантастичное. Так, а где ж у нас выспа была? Здесь, типа, она... Ахат. Ой. Так, оглядеться. Не.
Не в той бок я падається пливо. Ці у той. Я пам'ятаю. Так, чекай. Мені ж є ознаки. Так. Місце збору екіпажу з Аврори, сходил. А, ну вот. Не зовсім помилився. Ну, таке криху комедійне кіно. Пригоди. Ну і бойовик. Доволі пришпільне. Принамсі, один раз варто поглядеть. Жик Бонд. Ну, мабуть. Так, напевно. Так. А ось Джонні Інгліша не бачу. Ой, а я не доскочу. Лера, а то така глибока, напевно, буде. І зачеплюся все ж таки. Давай, йо. Ух. Скончилося в руховику. Ах ти ж халера. Давай ти пожухни, ну що? Ну як дорога може через текстури проходить, ну що за лухта? Ай. Давай, уздимайся. Давай, рачок, ты. Курка дурная. О, есть. Аткинсон. Ой, это які містер Бін чи щось було-то? Не, я был-то Вильямс не был-то. Чого мені містер Бін в голову прийшов? А, все ж таки містер Бін. А чому мені голову щось інше видало? Ой, ладно. Китайське. Бачу. Ну, я не так обтекаюсь потом. Это Кингсон там как был пришпел. Старклой. Доволі запам'ятаючийся момент. А тут так ничего не реагує. Не бачу я подобных пляцовок, на якому причепляли ось гэта плітку. А, Роуэн. Добре, що не вивезли.
Ну так, так. Ось атрымліваецца прозвішча я запамятаў. У сябе не. Я не ведаў, што з імі нейкія шпіёнскія фільмы былі. Ну, канечне, гэтым містерам Бінам цяпер толькі асацыюецца. Усіх. Ага, тут как не дапаможа, таму што не пад вадой, ўжо занадта цяжкія. Давай ты ляці, ты, ё-моё. І рухавік не дае рады. Ладно, я не бачу сэнсу туды заскокваць. Ну там ж яшчэ ніжэй. Не, ну, з другого... Не ніжэй, там тое ж самае прыблізна у ўзроўні. Я не бачу, куды можна падчэпіць ударамі сюды прыперці. Ну, тогда застаецца один варыянт — плыць глыбей, потому што больш рыны нідзе не бачу. Полетели. А наколькі тут така глыбока, ці тут така прорва? Не памятаю, как мы тут така былі. А мы тут така не былі. А ну-кась. Ці мы адсюль... А, мы адсюль выйшлі, калі мы учора 2 гадзіны збіралі рэсурсы, напэўна. Ну так. Што хочу паглядзець. Ну так, падобна то. Жнец, курва. Да засверлю, не наближайся. Холера. Хотел его злякать. Ё-моё, як теперь касюль достаться? Маешь на увазе гульню? Что именно это? Не, жнец, иду в пекло. Мабуть, тут так пошукати яшчэ нейкія рэшткі. Баз ці чагосьці падобнага. А, ты ж. Ой. Ой-ой. Хто гэта тут такого стріляваў-то? Ну мы ж зараз у пячоры. Трэба адпавядаць. Ну яна такая, канешне, вялізная. Ладно, выключу.
Это пресеты, якія я не хочу там изменять. Не знайшоў праграму, якая дазваляе такая крыху вайсморфіць. Ну ё-моё. О! Слухайте, я прицепом полетел. Причепом. Ёсць, але ён вельмі пагана гучыць. Я могу зараз выключыць. Я сёння яшчэ паглядзеў, колькі каштуе праграма, якая працуе са стрімерботам, дзе ёй падтрымка. Ну там, кажется, мне не спадабалось, калі я спрабаваў, там кагук нейкі паганы, па-першае. А па-другое, яны за про-версію хочуць $50, да і не пайшлі б яны ў сраку з такімі коштамі. Так, Underwater, я ж дзесьці бачу. А, о. Ну, Ви зараз щось розбереться, я ось подивив протоколу, ніхто не було. Ну, кажу. Що моя совість? Я і не збираюся ніякім випадку на гэту про версію штосьці прасіць. Не. Я ж кажу, тамака паганы гук. Пайшлі яны ў пекла з такім праграмным забеспячэннем. Я проста кажу, што я шалеў ад кошту. Той же каточек з усім функцыяналам каштуе ў 2 разы танней. А, про катанне на рыбе. Пальцем по вуснах туда. А чаму бы не покататься? Просто як з Half-Life прийшли, Селстрайдери гэта. Я уже з Муравіном блытаю назву. Як там яны зваліся? Невялізныя істоты. Рибео. Дык яны ў мяне святло кралі. Таму іх і лупілі. Рыба злодзей, якая крадзе святло. Ну што гэта такое? Текст. Я хэвэ куды паўсце. Фишбой. Фишкот. Я прыгадаў, дзе я яшчэ штосьці бачыў. Трэба вяртацца да Аўроры і за Аўрорай дзесьці. Роўна за Аўрорай, там штосьці было. На выспе я ўжо быў. Я паглядзеў на гэты партал і у выніку
Нічого там не було. Да ви що, здекуєтесь чи як? Пішов отсюль. Амаль достався, і тут така хоба, два жняці. І ще третього там кашлендається. Ё-моё, зачепився. О, нарешті. Уї. Наближаемся до поверхни. Не долетим. Яма. Ой, а тут така ж глибоке прорвання якесь. Скільки 1000 метрів. Що? Можна, до речі, грибочків не збирати. Ну, до гэтых рыбаў не вельмі падаецца. А, що? А чому я каля 19-й капсулы, калі я ў іншы бок паплыў? Так, адчапіся, будь ласка. Нічога не разумею. А як я тут так апыніўся? Калі я ў іншы бок спачатку паплыў. Да яны задзяўблі, яны просто пераследуюць мяне. Ну ты паглянь. Што робіць? Кассёжніц субмарин. Ой, боже. Кассёжніц. Да ё-мо, я сегодня не в волосе зовсім. Ну вот мотылочку напеть не могу. Зачепился, добро. Далось что-то некие костки, рыжки подшвары или не. Ну ладно, не будем же мы с порожними кишенями вертаться. Ну так. Не, ну іншим часом я... Так, ще нет. Не, все я ще не розумію, як я з іншого боку-то вийшов. Того, до якого вийшов. Да йоме, ну знову зачепився. Ну, пойдем.
Ну і за Аурору я, напевно, не попливу на Кавказки. Не зусім яна мне спадабалася, я ўжо учора лаяўся накшталт гэтага. Наконт, боже, накшталт. Ой-ой. Так, так. Ну, это самый хуткі способ тут перасоўвання. Ты гульне. Асаблівасць, калі мясцовасць пасуе. Давай, прям чисто, ё-моё! Так, а що під гэтыя таблички патрэбныя? Выкладу. Зрабіць яшчэ одно. Нікель, пэўна, ці не? Ага. Ядзінкі нікеля. Просто на усялякі выпадак. Нехай дзве будзе ў кішэнях. Так, хадзім, пап'ем вадзіцы. Куды ж усю гэтую солю-то падзець? Ой. Тут мушкі не отключу. Чифиверс. Так. І ходить далеко не трэба. І прыгажосць, і карысць. І што трэба? Так, место звольню, що? Так, Аурора з того боку павінна быць, і нам за яе. Ой! Не? Не з гэтага? А, памыліўся. Да ё-моё, куды я лечу? Сноку не ў той бок. А тут така чамусьці серыць не трэба. Напэўна, як усялякія невыхаваныя людзі кажуць, якія яно ўсё сцерпіць. Щось по типу таго. Ну так. Я такое. Холера, уначы поплыў, канешне. Ой, так, ты рэцэпты хоць прыбяру. Рачок ён гэтым паганы, што на ім ні халеры не бачна. Такі дурны ліхтар. На жаль, не пракампуеш ніякім чынам.
Так, где если тут такая будет ветливая рыбка за побач, что... Не зразумел. А, гэта святлякі, якія скідаў, каб рыбу адцягнуць. Яшчэ даўно. Так, уцякчы. Менавіта так. Но ты будешь гулять Сабнаўтыку ўласна, што я могу же заспойлерыць, калі падрабязней распавяду, чаму уцякчы. Ой, ты ёперная маці. Як яна заўсёды падкрадаецца і ў вуха крычыць. Сцеў блага тая рыбка. Ні халеры не бачу. Ну, той батареек налутаў, між іншым. Даволі непагана. Лічыць, што большую частку батареек змарнаваў на вялізны да гэтага да цыклопу. Ну хв, чакаць на дзень. Потому што я зараз в такой цемры нічога не знайду. Не буде спойлеру на пасіянс, нічого страшного, я не зрозумів. Ну, карацей, ось ми ляснулися на Ауроры, а потым мы толькі даведваемся аб тым, што ну, па нас прыязджаюць, намагаецца прыехаць ратавальнікі, намагаюцца. Ось, але іх збівае нейкая мясцовая іншапланетная СПА. Ось. То бок трэба спачатку адключыць гэту іншапланетную тэхналогію, знайсці, якія тут раскіданыя. І да ўсяго гэтага тут такая яшчэ нейкая хвароба, нейкая бактэрыя ў акіяне водзіцца. Мы яе паспяхова падхапілі, і то бок трэба яшчэ ачуняць ад гэтага лайна. Ось. Учора шлэндаліся па рэшткам касмічнага караблю. Да ты задзяў бешта, ну! Ну і що? Ну і коли ти від мене чепишся? Дякую. І ось тихенько ж підпливає. Ну так, так. Мы ж яшчэ іншым часам гуляем, ну, звычайно ўначы ў гэты контрабанд паліс. Ось, і там была одна падзея, якраз таки трэба было правераць на вакцынацыю ад на від 78, падаецца, ці щось падобнае. Калі ўжо світанак? А, ўжо пакрыху ідзе. Ладно, рызыкну адрамантавацца пакуль. Вось тых жніцоў, якіх мы бачылі, якія тэлепартавалі нас з гэтага крабіка, стварылі якраз тыя іншапланетнікі, якія сюды прыляцелі, неяк загінулі, таму што рэшткам тут такого ўжо шмат гадоў, я так разумею, альбо не. Калі яшчэ толькі вірус падхапілі, тамака у нас нейкая прымара з'явілася. Так, ну гэта ўсё ад цыклопа.
Напэўна, вірус 19. Не павінен. Ё-моё, да дзе я зараз? Вось гэтая ноч мне збіла ўвесь накірунак. Трэба на паверхню хоць зазірнуць. Ой. Ага, пазаду рухавікоў, усё добра. Ты глянь, яно лятае! Мабыць, стая СП стрэліла менавіта гэтай рыбкай, раз яна лятаць можа. У мяне ёма які ў кішэнях. Але просто у тем, ну, а сэнс зараз пхаць, калі я нічога не знайшоў таго, што я шукаў. Ты маеш на ўвазе тую прыладу, якая азначае шлях? Пошуку. Я лепей у пячоры выкарыстоўваць. У цемры гэта ўсё роўна бескарысна. Каб быў нармалёвы ліхтар на гэтым цыклопе, ой, на курке, справа іншая. А тут так аж просто тое, што ты бачыш толькі навокал сябе, дзесьці на метр другі, ты добра дэзарыентуе. Так, гэта перадавач энергии. Угу. Так, ну дзесьці з гэтага боку была тут такая мясцовасць з водарасцямі. Пасярэдзіне была нейкая выспа з нейкімі рэшткамі. Напэўна, не так даўно. Вось, паглянь, зноўку ціхенька так падплыла. Касмічных піратаў. Ну, а хто ведае? Ну, як будуць тут такая. Але наўрад ці. Ай, якая ж упартая эта рыбка, а? Ну нічога, зато курка у нас добра вельмі жыве. Моцная вельмі. Не, вот не оно. Кто? Люся, віншую з цукерачкамі. Ай, як яна ўжо замахала. Ах вы. Рандом я такі. Ой, не. Гэта рызыкована. Ну, давайте захаваемся, паглядзім.
Подається это щось бесконце. Но это конец мапы. Космічна реля. Зараз у нас зламається рычаг. А, он по 2 губляю всего лишь. Но якую глибиню возьмем? Довго буде ламатися. Мабуть, 5000 метрів возьмем. Чи 10. Какой худкостью. Но отсюда мы уже не достанемся. Я заховался и вырашил поглядеть. Это межать и не. Ну, это была межа мапы. Точка так колбасить. Луженый глубей. Нет, что там, такий шаленый тиск. Хутко лусне уже рычаг. Что ж тебе так колбасить-то, но? Намагаюся адрамантаваць вось гэты трекінг. Минус рычаг. А мы что, мы глубее не поглубляемся? Ой, серьезно? Ладно, все зрозумело, 6,5 метров. І що в этой рыбке на такой глубине робить? Чому я її ще не розковерила? Подобник проктолог. Так. 3 хвилини тому. По 3 хвилини ми летели. Так, а що я можу вибрати з каточком? Нічого. Можете так колбасить? Ой, зараз ні. Так. Дивно. Ладно. Плыви наверх 6,5 километров. Ну, по-перше, там не хопить моцності руховику. Passing 200 meters. Oxygen efficiency greatly decreased. Що вона там балакала на дурним штості. Дурним. Мені подається, тільки бачу які водорості за Аурори.
Штосьці тамка было. Планетное. Я не бачу. Ой. Ой, что такое? Кинетика. Дупай до гори, хіба що. Знайшов колесці давно яшчэ на першых самых струн. Перка не могу. Все ж таки ўжо адхіліўся значна ад гэтага. Ад той коробкі, мне падаецца. Да, гэтае нешта тут такое частенька за дупу робіць кусь. Что это такое? А, доследницкая. Угу. Частки доследницкой. Якая у нас уже давно побудованная. Вот. 2 штуки. Просто уламки. Опа! Знайшов. І що, у середині повітря буде? А, може просто весь було. Я думаю, треба відключити. Ні. Давайте спробуем на рычку завести ты мелкие паскудники. Долго их бить. Один рыба, якая займаецца сексом. Бог полову откусила и... Ой, ладно. Не буду казать. Добре, дякую. Пришпильно, что курка сюда, эти поветри. Шапка. Не скануется.
Давайте подойдем. О! Рыбка, вас заарештовано за порушение законов физики. Ты в поветрі плаваешь, ты, ё-моё. А ну спинітеся. Рибка, терміново спинітеся. Притисніться. Боку дороги. Что это такое? Та як ти це робиш? Рибка. Померла. Чому я не можу летати? Що робить? А это что такое? А, это у меня лапка забавилась. Знову. Ну, у таким випадку, мабуть, варто мишу з дротом використовувати. Да у сенсі выход. Это не выход, это вылет, что это такое. Так не выходит. Я нож поверхні не краналася. Это не позвонковое. Забороняем выходит, верно. Нам зрозуміло, що нічого нема. Ну тут таки знову нейка брама телепорту, і яна, напевно, так само не активується. Мабуть, яна злучена з виспи, а сенс тоді ад яе. Та ну... Ні. Ну, що ж далі пойде? Ну що, на глибиню істі? Куби? Так, міркуєш, куби потрібні? Я просто зробив плітку і думав, через яє усё гэта будзе. Я б не додумався, тому дякую. А. Не, я просто плитки с собой взял. Ты захватил. Я буду варіанти ніяк не вельми.
Ты просто мяне зараз нейкая мертвая кропка пакуль пасюжыць, там хоць штосьці зрабіць то трэба. Ні халеры не бачна. Ой, щось у мяне рычок уже даволі разладаваны. 38%. Трэба было будавацца каля якой-небудзь этой крыніцы цяпла, канешне. Я ж не ведаў. Ё-моё. Да я разумею, просто тут, конечно, выйсці на сюжет. Іншым часам складаненька можа быць. Seek fluid intake. Так атрымалася нашла нейкую скрыню, што далей все ж рабіць не ведала. Натиснула яе каля скрынкі. Ну так, так. Таксама пачаліся прыгоды. Ну, пропусціў. Хутчэй за ўсё у нас уже аптечнай ласты так вывучана. Думаю, это рецепты. Integrating. Опіс трансдзяржава, незалежны мангольскі штаты. Частины поліпшуючі. А, это у нас вядома, лазерны ждак вядома. Гэты камп'ютер не адсканаваць. А што там у кого? Што там схавалі? Тымы. А, штуховая гармата. Поліпшувач. Зумеры. Непогано. Мне падаецца, я ўсе прыкрасы, якія магчыма адсканаваў. Вітанчкі, Влад, што ты як? Як у цябе справы? Подстрімив потім, ось я ще. Здається, тільки 2 стріму бачу. А, відчуваєш? А ё-моё, а ось побач гейзер тут такой. А, ну это не побач. Это які АУ.
Дякую, Влад, за просте місце, дякую за підтримку, мені приємно. 66. Ну, жовтенький целик теперь-ка. Дякую ще раз за підтримку. Шлюхеля. І ось. Ресурсы посыпались. Welcome aboard, Captain. Ой, батареек не збирав. Ну, месцами может быть нічого, я думаю. Ну так, на початку, конечно, лякає, коли лізні рибки роблять кусь. Коли почать будувати, як я, ось там і качили такі, що всі засинають на стриму. Vital signs stable. Та і вчора, що там, 3 години збирали ресурси на 1200 метрах. Покуль не забил все шафы у циклопу, не супокоился. Ой, боже, куда его той соли-то пхать? А кооперативу па ўзмаўчанні нема. Існуе, дакладней, існаваў мод, які дазваляў гуляць у каапе. Вось там ж Макс хацеў разам пагуляць. Макс, які высперфейт. Але ён не працуе на апошняй версіі сабнаўтыкі. І щось яны ўсё гэта выправіць не могуць, тыя, хто мод распрацоўвае. Так, кубы. Кубы у мяне у гэтым на каўбаскі. Ну так, так. А хто святло ўключыў? А, через то, что я выходил из гульни, включается светло. Осик. Что ли? И что тут так заўсёды грукае, я не разумею. Кубы. А у мяне ўсяго 3 засталося. Ага. А ты ў першы гуляў? Ось. Наш стрімер Ігри Ролев. Щось там казав, що не зусім йому сподобалося у порівнянні з першою. Ні, щось там кадр знімається. Які там відгуки, друг? Поглядіть. Ось, до речі, що можна було сьогодні запустити. Перший простпанк, напевно. Стайлісті. Да йома, да шо мені ж так лагає-то моцно?
Так. Пераважна пазітыўная, 74%. Не. Ладно, пофигу. Так. Заняться. Масштаб інший акцент. Ага. Ну, я не у перший, ні у другий так не погуляв. Ну, перший я на знижках узяв. Маяк. А где? Это один, а где другие? Бля. Ой. Дополнительная брама 2. Той бок. Ты ё-моё. Окей, розные воли памятник, ага. Не, ну насамрэч добра, што вырашылі не паўтарацца. Ну, мабыць, просто бывае такое, што не адразу зразумее гульцы гульню. Але то недакладна. Ну, просто звычайна не ўсім падабаецца. А що, я по типу ўжо магу гэта зрабіць? Так мошка же гыць адсюль. Я згубіў той маяк. Човен. Доследницкая. Вось у той бок. На поўдзень. Девять людей. Ага, і больш варыятыўнасці. Ну, насамрэч, гэта ўжо цікава вучыць. Ну, мне падаецца, большую частку меліны ўжо аглядзелі. Пячор, менавіта такіх карысных, якія варта аглядаць, вось толькі адну знайшлі. Дакладна можна паглыбіцца менавіта бока. Яшчэ выйсці з гэтай пячоры з іншага боку, але, ну, якая розніца. Так, капсула ад гульца. Гэта першая, так. Фриз. Що фриз? Exploring an alien planet can be a dangerous place. Take these creatures, for example. Encyclopedia calls them. Get ambushed by a pack of them during my adventures. They have a nasty bite behind the shocking exterior. Luckily, I had my trusty Stasis rifle with me.
allowed me to get away clean. I didn't want to hurt them. After all, if anyone finds this capsule, I hope my old rifle comes in handy for you. My last run in drain it of its cells, so you need to find a way to recharge them. Stay safe out there. Ага. Короче, скинул я это электричную баночку стазисную, але її треба підладавати. Ну так, так. У всіх боках. Ну, насамрэч, мне чамусь падаецца, што не так уж і шмат прасторы-то у гульне. Мяжа даволі неяк побач. Ну, пры шпільні, калі б яно генеравалася тамака. Другу я не граф, але першая бесіся. Ага. Боже, ну просто гэты прабел у тебе, конечно, это цяжка чытаць. Не страшнае. ДХВ, ну спачатку, калі бачыш вось пэўная рыбка, яно ну, упершыню нейкую рыбку, яно можна налякаць. Спачатку лякаліся, потым яны раздражняць больш. Ну так, так. Ну, цікава менавіта вось па глыбіні пашлендаць, штосьці пашукаць, рэсурсікаў да прамацавання. Ну, справа ў тым, што хутчэй за ўсё я ўжо ўсе прамацаванні зрабіў. Ну, амаль усе. Мабыць, можна прамацаваць, каб глыбей яшчэ... Не, кубікі тут так і не дапамогуць. Усё, больш рэцэптаў не будзе. То бок 1700 гэта максимум глыбіня. Чо глыбей? Не, ну конечно, з другого боку тамка і так уже магма, куды глыбей. Ну так, это... Ну зато это дапамагае іншым часам, калі ўжо захраснеш, скарыстацца якім-нибудь гайдзікам. Ну просто на пачатку я доўга не мог знайсці звычайны будаўнічы блок. Цераз гэта не мог на базу зрабіць. Вось тамка прыйшлося выкарыстаць. Так, ну атрымліваецца, браму я не актывую. Ну, глыбей зноўку ісці на глыбіню. Мы, мабыць, проста не знайшлі рэцэпт яшчэ адных гэтых панелек. Чамусьці ружовую толькі адну мы атрымалі без рэцэпту. Яе скараўціць чамусьці нельга. Мабыць, там патрэбны не іонны куб, а штосьці іншае. Але пытанне што? Чакай, грыбочки памацаць. Тут, падаецца, гэта ж не так працуе. Яно ўсё адсканаванае ў мяне. Тады мацаць сэнсу няма. З рассадніку спрыятлівых умоў вырасціў паўнацэнную расліну. Гэта якую? Ну ладно. Ага, добра, вот. Не.
Или глядзелі, дзе ж шукаць-то? Так не хачу на гэта на каўбаску сядаць. Так незручна. Напэўна, прыйдзецца. Трэба вяртацца ў пячоры, я так разумею. Чому я заўсёды ў цемру выходжу, а? Рідша. З гэтай лайну можна прыбраць ці не? Ты паскудныя расліны затрутай. Ладно, атрымліваецца нельга. Это, конечно, низенькая глубиня, маленькая докладнее. А, ну, тут затрымліць толькі пад рэсурсы было. Выглядала перспектыўна. Так, водорості каля Аурори. Виспа. Вітаю виспу ніяку. Подводную менавіта. Альбо мы менавіта гэтую браму і знайшлі якраз таки. О, вялізна батарэя, сюды, а? Давай. Пэўна, тут тако мы чого і не знаходзілі, менавіта тую браму, тая брама і была. А, ця-ця-ця.
activated. Так, ну ладно, іонні куби нехай будуть. Розсадник. Все ж таки туди. Добре, добре, дякую. Ну я вже і збирався туди і повсти, бо інших варіантів я просто не бачу. Ну, поглядим. Та я вже все ж таки напевно буду користатися рачком. Так, краси, аршник. Ага, місць нема. А, так у мене така толку вже є. Випі розсадник чи подводно треба. Ага, той що всередині. Поглядим, поглядим. Так, да, один титана. Где мне в это ляснуть? Да норм, пойдзе. Так, я вот что яшчэ хацеў. Тут побач, мабыць, 10 яйкі его. Спрабуем запхаць у гэтае акварыум вялізнае. Та дзесьці былі побач, якія я выкідаў, ці яны зніклі. Яшчэ трэба звяртаць увагу, знайсці нейкі боб, каб рабіць хімічныя ракеты. Я подозрю, что это будут гэтыя бобы дзесьці на глыбіні. Як трэба гэтых яек ні халеры няма. Чакай.
Не, наадварот, каб з іх штосьці вырасла. Вітанушкі, Люся. Угу. Спадзяюся, я там канепіяўку вырощу. Гадзінка. Я ўжо хаваю, што з гэтай соллю рабіць. Бо грыбоў трэба да халеры проста, каб перапрацоўваць на... А, знезаражвач. Знезаражвач. Ну што, я ж толькі навадзіцца ідзе, пана. Ну, засольная ежа. Я не упомню. Наўрад ці дазволіць. Ну, было б, конечно, прышпіліць. Ой. Чи за ўсё гульня просто не дазволіць. Дык і... Там, каш, яно ніяк насенне ідзе. Давай спрабуем. І ось такое сабраць. Мае месца. Падрэзаць дакладна не атрымаецца, няма такой магчымасці. А, ты паглянь, можна. А, прышпільна. Ну, калісьці вырасце. Так, пайшлі, складзем долю чарговую порцию. Що інше ми маємо. Адзінае, што, мабыць, перанабіў батарэйкі зараз. Ну, все ж реладаваныя, а нічого. Батарейки є. Так є. Ручку нічого нема, ўсё. Пайшлі ў гэтае непаразуменне циклопам.
Захаваліся. Не поплылі. Давайте по верхней поплывем. На Сонік поглядим. Довго потом не побачим. І не хуткі, ну яшчэ гэты цыклоп. У кого сигнал? Ну що, на глибиню? Холера, яшчэ і нож поплылі. Так, напевно, ось сюди. Наступна печора потрібна. То не вона. І холер не бачно і не зрозуміло.
Я глядец. Так, ну нам не сюди, нам наступная пячора патрэбная. Ось адтуль мы плылі. І кудись на правий бок. А, во-во-во. Все бачу. Две кульки. Блакитная. О, яна. Не чакай, то ж не тое. Не. Так, скам. О, світанок пачаўся. Хто? Він що? Что не падаецца. А гэта не будет выпадкова, як... Так. Надо поглядеть. Не будет? Так, ну аккаунт створено у 2020 году. Ну, коли-нибудь тоді відчуємо. Мы гэта пад выспай увесь гэты час шлэндаліся. В пячорах тых. Ну, знову темно.
Ладно, простите, разведку просто. Ну так незручно керовать, говорит. Чё? Капцы. Не глядеться на ру. Нічого. Ну, 19 то не тое. Тут ж проходу нема. Ці есть. А. Чи ні? Ні. А, о. А, так это повыше доследницкая. А у сенсі у меня один маяк. А, я один вже використав. Welcome aboard, Captain. All systems online. Так, чекайте, мабуть, я поспішив. Давайте я ще маяков нароблю поки що. Ой, тут звичайні кам'яні є. Принаймні, повинні бути. Що, літій? Де ж ти був раніше? Є усі звичайні камінчики. Як треба, їх нема. Так, титан. Медь треба. Не, ну серйозно, один звичайний камінчик. Пошартуйте як.
2. Так, 1 комедий, добра. Титан. Медь сюди. Дихаємо. Є ще камінчик. Тан. Іду. Просто маяков не робіть. Я зараз апошні змарнаваў, каб адзначыць войсе, таму што ну, на гэтым цыклопе арыентавацца ну просто немагчыма. Возьмяты. Зразумеў, мяу. Хоть повеселиться. О, так, апошні один комедия. Метру до колбаски. Что 74 тысячи, и это другое место. Хто ж на першым? Мабыць, лічу тое, што неяк яно апошнія часы шмат так лутаў. Так. Перший мек, друге. Третє. Что у меня за рецепт обраны там? А, пускова вежа Нептуну. Ой. Ты я хвы, чаму ён так скаміць? Ну, конечно. Engine powering up. Дочакаўся цемры, зараз зноўку ў цемры паплывем. 109. Ага. Что, рандом? А, мала. Вядома. Нихуйся. Ой, а як би туди затиснуться? Это ровно от доследницкой треба було нырять. Поглубляться. Я спускайся, кажу, а не вздымайся. Ты шо? Ай, важко. С той палкой.
А мяне не хвалюе. Я кажу спускацца, то бок трэба спускацца. Не, ну немагчыма арыентавацца, просто наогул. Бо пакуль кіруеш, ты не аглядзішся. З другого боку, канешне, камеры её. Я забываюся аб іх. Ужо, так кажучы, як кажуць, на хавчык прыбіла. Но в сутнасці ён, канешне, далей б'е, таксама навокал. Это лепей, просто справа ў тым, што аглядзецца нарм не атрымліваецца. Што? На левы бок абмежаваны агляд. Ключовое дело, калі тут только не аглядзецца, не люстэрак, ну... Вітаю. Як справы? Чаго распавядзеце? Ого, у яе зубкі-то. А вы у якого стоматолога абслугоўваецесь? Распавядзіце, будь ласка. Та ё-моё. Ладно. У камеру ўсё ж такі ліхтар. Але слабенькі. Ай. О, поглыбляемся. Знайшоў. Божухна. Та не хвалюе. Выпить. Дайте протиснуться. Да ровно стань. Ну что ты за храста, ну? Ой, ну не трэба ўначы столькі жэрці, ну што ты праплыць-то не можаш? Роля пердоль. Давай. Ну плыві, я табе кажу. Шмат невядома чаго. Вось нагадаваў на сваю галаву. Що ён праплыць не можа? Дык я нават і назад праплыць не магу. Та ён павінен выплысці. Я мы тут так и захрасли. Божух, ну можно ж разгарнуться. Ну что ему перешкоджает?
А. Мы неяк насадзіліся. Ну, насамрэч, я так разумею, у гульні гэта не павінна так працаваць. Ну, не хоча глыбей ісці. Што? Перкульнуўся. О, выскакнули. Ой. Добре, що корпусу пофігу. А усё, ми вже у пячоры. Нам сюди. Ahead slow. Rig for silent running. Не, усё, тихий режим. Нікого тут турбувати не будем з місцевих. Жніцов, є інших пачвар. 25% нам это коштовало, конечно. Друг. Ну що, безшумний режим. Ну, подумаєш, всередині хтось лається, піщить. Ну, буває. Так треба. Калера. Ой. Я не туди натиснув. Ні калери не бачу. Пливі, пливі, я скала. Тобі подалося. Нічого тут нема. І шлендається побач. Бум і бум, не буває. Мені подається, мою інше був буває. Але... Да я хочу кудись. Казать легко. Ось гэта просто шмат железа, і он не вельмі прыстасаваны да кіравання, не быццам быць. Ну. Чому ти гладкий такий? Ну, божухна, ну нигде не проплывешь. Капцы. Чаму я не хацеў зноўку сядаць за стырно вось гэтага чаўна так званага. Вітанушкі, станочка.
Що ти як справи? Та. Та не палю я ніякі айкос, ну що? Я серйозно. Берешь пульку ветрено с гелием, и все так и будет. Да ну. Де я ну зараз захрасла? Можно что-то проехать, но я ж бачу. Не, ну серьезно, я Манау просто этот циклоп. Это просто здека. А, что? У меня камера в текстурах. Ну я то заховався, але не хочу ніяким випадку я ще чогось. О, чекай. А. З активної камери можна керувати. Та все, ми так і поїдемо. Так хоч щось зрозуміло. Ой. Ні, вертай, як було. Чого мене у ту печору потягнуло? Треба було просто по одростях істи. Ой-ой. Так нікого нема. Рибка, пливи по своїх справах. Вітанки, Ткорф. Забывайся лапкой витать, ё-моё. Станочку лапкой не помахал. Шешмутку. Це чарлунка, балуя контрабандистку. Карбіля. Ножниці, волю Вондерова, яка регулярно змагається. Щось уже криху надвик платінки. Заходячи навіть на інші теми, ті подаючи на офіційне от республіки нічого не можуть зробити. Сны плечи. Всем самое смешное, что батько звали
Славомир Каранкевич. А, Що знову не так? Советскому милицианту королевской грудни. Здесь все по выродне, только теперь на экранах в форме помника МВТ. З бліком того, що многие навіть часто працівника не советского. Ой, боже мой, я и так не выспан. Но я щось криху розлучився на латині. Ось, вечно не забывайте, або не ведають про советські репресії. Это капитализм Россия. Жестко принять як спробу оклить імідж міліції. Відносно естетики можна процитувати фрагмент про городські скульптури з книги «Імідж мостовської культури». Ясно. Навеки на него нема. Тренироваться кожен день. Ну, артикули ось шмат термінів, які не то, як шмат уживаються у чатику. І ось з незвички. На якій ми глибині? 600. Ну, это я бачу просто. З крихом. Бачу, прочитав, так. Ой. Що, не сюди? Не сюди. А куди? Прочитав, зачем збився. Маршрута. А, во, там Печора. Протягивается. Ну, поплыли. Что у нас по этому светло? Что? У сенсі 5%. Через гэты режим тишини? Серьезно? Я шалею. Так, ну зараз 50 мусить бути.
Угу. Engine powering up. Так, так, конечно. На украінскай же ж пішуць, а гэта, ну, гэта беларуская лацінка, калі што. Ну, галоўнае не сасейскай. Rig for silent running. Зараз даведаемся. О, граница цяпла. Engine powering down. Чаму нельга паглядзець тэмпературу звонку? Танчкі, ўсё, снайпер, што ты як? Vital signs stabilizing. А ты ж казаў, няма сваркоў у Польшчы. Што ж такі былі? А чаму ты не ладуеш? Тут дзе крыніца цеплыні? А, ўсё ж такі былі. Ключа. О. Ну, вось гэта я ўжо дакладна не прачытаю. А, я ціхі рэжым не адключаў. Божухна, ну як ён храсне так, капцы. Я нават не зразумеў, што гэта літоўская. Если тут такая змеюка ползает, ну это... Тыски. Глубина 730. Но нам яшчэ тут только далей проплыть трэба. Мы ж нават до магу не доплыли. Мы по большей части просто бились об стены. Ну там что, ну просто такая незручная холера. Ты циклоп.
Так, наколькі пам'ятаю, насамрэч тут такі не шмат пачвар. Дарэчы. А чаго я не адпаведна пишу пячору? Давайте хутчэй паплывем. Бо пакуль небяспечных пачвар тут не будзе. Надею, наадварот нават ладуемся. Дарозе. Не глядишь, ну... Я только один гейзер зачапил, а один отсоток. Ну, это добро. Ё-моё, какая музыка. Я уже подумал, кто-то стригерился. Некая истота. О, плюс отсоток через гейзер проплыли. Зерки? Ага. І як на смак? Лепей за белорусские ці не? Опа, грибочки. Это нам треба. Powering down. Ну, то добре, то не. Так, будем краху вытягивать. You are the best captain on the planet. I'm not even Squid. Ну я, на жаль, нічого не розумію. Ладе арваршо. Дякую, почуханку.
А, все гриби висмоктав. Ладно. А это на що? Мені треба знайти жило магнетиту, а титан, ага. І то титан. Так, скласти. Давайте еще заховаемся. Скинуть уши з голови каточку. Нема що, не треба тут економії. Rig for silent running. Я сам не видно. Ну, доклади, не разумею. Так, все, досталися до лави. Жнеця, певно, проскочили. Спустимся и пойдем по камерах. На мой інший бок. Треба ніяк розгорнутися. Ну ось, через камеры ще можна жити. Нічого. Бачу грибочки. Пошли полутаем. Engine powering down. Что это было? Так, ну я, конечно, кишені забив, що це. Поукладаю квести. Покуль что. Давайте буде простіше ось так. Сюди їх складати у курку. Танки, Сереж. Ти як? І танки. Ой. А ми знову у этих підшорах. Варіантів не було. І Фоксі погляділа, каже, що треба сюди. Та там же ж де учора. Але пакуль яшчэ толькі спускаемся, тому що дзесьці паўгадзіны намагаўся праплыць, дзе немагчыма праплыць. А, другі акт. Ну, шо? А першы цалкам? Ну, ўсё абнюхалі.
смоктали. Потому что и он не маленькие такие. Но вот другие такие крыху менее по померах. Но вот от третьего вы, конечно, шалеете. Ага. Ну, добре, добре. Не, ну я певно докладно все оглядів. Був один момент, який я пропустив. Тому що вирішив, що гэта галоўнае лінія квеста. І не пайшоў туди. А як высветлілася, то додатковая була. Злая зель, ці як її кличуть. Так, рыбка. Чепилась, ладно. Релокації. Ой, там кошмар всього, як я пам'ятаю. Жаба. Не Купер. Дякую за фоллоу, сердечно прошу вітаночки. Надеюсь, не бот. Лишь бы при конце никого. А як перший коншаток не можна було отримати по першому акті? Так, там холодується. Добре. Ой, я доволі давно гуляв, як пам'ятаю, то що... Так ось, да если я вот там-то и справа, что не пошел, я подумал, что это тычется галлонового сюжета. Вітанки, вітанки. Героям слава. Ага. До нас знову присмокталися это пацушки. Так, я забил я эти, нет? Бомі. Ну, я ось гэты кавалак сюжэту не кранаў, я ж кажу, я і не ведаў. Цікава. Ну, насамрэч, калі цябе забіваць, мне падаецца, у любы момант можна гэта канчатак атрымаць. Любой гульне. Так, што я хацеў? А, я бачыў мець. А яшчэ я, напэўна, не развантажу курку. Гляжу. Яшчэ адзін. Добра. А, так, так. Трэба будзе прагнаць зараз. Ну так, я не развантажу курку. О, грибочкаў налута. Ну, зато я ад солі нарэшце пазбаўлюся. Боже ты. Так я яе ўжо няма куды пхаць.
Що ж у грибах будуть? Разу не помирали. Ну вы ж не на хардкоре гуляете. На хардкоре одно життя. Як завжди, що маєш на увазі? До 4 альбо у сенсі ти чекаєш на митність? По часу. Ну, напевно, до 4 альбо до 5, як то все. Складно відказати, що воно завсюди. Все зараз налутаюся і прийдеться вертатися. Ну що я... Ладно. Ну я казав, що нема жадання починати принаймні з її. Ну, все ж таки, мабуть, і не варто чекати, улічують, що як довго у нас тут така пригода тягнеться з поглибленням. Дві жили меді, я бачу. Я спочатку гриби вжив. І ладно, треба спинятися з грибами. Напевно, альбо ні. Гэтая холера мне руйнуе, шалеть, мне амаль курку зруйнавала. Рыбка, мне падаецца, ты не зразумела. Калі стаіць робот, лепей яго не чапляць. Ты думаешь, ты ад мяне ўцячэш? Того каточка налетела. Так, мне б зразумець, яна памерла ці не? Не, ну она амаль мне знішчыла курку. Ну шо? Ці варта яно было на тое? О, ці бы я храблю для неё випадково. Треба фаму смисловий треба спиняти з грибами. Да не то имелось на увазі, це же. Так, дрібна риба. Не, ну яшчэ одна такая не вельмі разумная рыбка. Ладно. Не уцячэш. Не дапаможа. Яна.
Жуче, конечно. Усё? Дається усё. Ага. Стамілося, десь пісь. Ну зато далее можно спокойно лут. Пошли на сетче медиа. Але як? Але як забиваю? На роботе за шипным гаком дрелью. Это уже інший узрой, правильно, да? Ну, лучше з третього скама. Ракотон с шоем. Пирожками. Ракоту нет. Ракоту нет. І все люркають. Докладніше, всі, хто отримують, менавіта ти люркають. Ну, эволюция. А что с зорочками? Ніяк ви не научитесь. Ну, мабуть, я помилився. Ну, куди ти мене тягнеш? Що ж я сама не помре? О, жухна, ну ти зовсім дурная. Тебе боль подобається, чи куди? О, це за рибка, яка не хоче жити. Сама дала по каточку паузі. Чекаем, пока вернется. Щось не хоче вертатися. А чому? Один? Рыбка. А, рыбка. Не ходи в сраку, ходи на меня. Повитаемся. Ну? Captain. All systems online. Так, результат меч.
нас по батареях? 200, 170. Сталі розладовані, все равно ми зараз в теплині знаходимося, подладаються. Таким чином. Розтеплення. Зараз 56 буде. Вітанки вчора. Що, як? Справи? О, який ж нам бок. Заховаюся, до речі. Ой, ці собрати ще грибу. Але магнітит, місце під магнітит треба. Ладно, позбираю ще грибов кров. А мабуть, це гриби, які я висадив, я не просто їх будуть цілком трапляти в кишені, а будуть виростати на ново. Тут така шафа амаль забіл. Все, апошня ходка по гриби і ходьте. Решта нам магнітит потрібно. Зараз. Пусть. Только ничего не выжить. Ну, мы ж у Петшора. Ну, так ми уїй, там ти і справа. Тепер заховуємося і шукаємо припиці. Engine powering up.
Ну, ее голос по типу класифікаваны як пад вадою, але ён гучыць вельмі пагана. І трошки не дам кот. Что там яшчэ мець? Алера. Engine powering down. Як би я її тут так залутать? Шапівся гаком і лутаю. Ой-ой. Хотелось иметь. Лежи. А чому ми не переводувалися? Engine powering up.
Говор був тут така. Rig for silent running. Jeszcze mieć. Ой. Зараз. Engine. Зараз. А, Імперія? А ми забрали, дякую. Конечно. І там по Фоксі попередила. Там мені. Не казали. Шакальний. Так. Шара. Жаль. Не играл. Вида недоступная. Так. Ты меня все подписки. Я... А, ой, боже, ты кирейт, боже. Вертаю цукерки. Ай, ты трасса. Так. Готово за челюстью. Витанушки, снайпер. А, ой, веселый снайпер, ё-моё. Это ты скидал. Так, мы забрали. Ой. У вас колер никакого, я не почитал. Нормально однолько. Витанки, вибачаюсь. Powering down. Скільки таке? Ну, пошли, шемились, да будем. Жнец шлендается, конечно. Роботу яким? В оригіналі він зовецца рачок, але мы его обозвали куркой. Тут можна назву даваць. Вось гэта вялізны човен в оригінале склоп, але вось ён зовецца каўбаскай у нас. Так, ладно, прасцей збоку назву паказаць. О. Колбаска. Ну, вось гэта рачок. Угу. А вот то цыклоп. Вось гэта вялізная. Ну, вось гэтая вялізная, яна вельмі незручная. Рачок, ён на пачатку вельмі незручны, але яго прамацаваць і навучыцца карыстацца гаком
Гэта ўжо становіцца літаральна найлепшым транспартным сродкам. Адзінае, што са дна пячор цяжка выбірацца, можа быць. І ліхтары ў яго паганыя. Так, медь выкласці. Частка дэталей была каля аўроры, а часткі корпусу ўжо в іншы бок. Пэўна, на поўдзень мы плылі, там былі нейкія вялізныя рэшткі караблёў чайнага, не іншапланетнага. Побач былі жняцы, да халера. І ось там побач былі часткі. Вось гэта паскуда высмоктвае у нас святло. Сілкаванне ўсё. Паглядзець на стан агульны. Цыклоп не гледзяш на тое, што ён у нас прамацаваны, падаецца, што да максімума. Мне не тое, каб падабаецца. Ён вялізны, цераз тое ён нязручны. Яшчэ калі дадатковыя нейкія опцыі ўключаць па тыпу бесшумнага рэжыму альбо гідралакатару, сілкаванне знікне проста ў момант. Engine powering up. Энергія. Мы учора вось, калі першыя спробы былі менавіта паплыць у розныя бакі, што чагосьці адшукаць на цыклопу. Па-першае, хутка страцілі энергію, па-другое, гэта другі заплыў быў. Першы заплыў да мяжы даплылі, сустрэлі двух празрыстых чарвякоў, і у выніку цыклоп выбухнуў, прасели на корку, чакай. На курку селі, яе выскукнулі, а там кадалі бясконцая прорва. Ой, карацей, капцы. Яно мусіць з часам прайсці. Што вы не магу выправіць. Таму што зараз вывод гуку яшчэ больш ускладніўся. На звычайных наладах проста вядуць гук з мікрафону, у мяне ён ідзе праз праграму з кампрэсарам, з эквалайзерам. Эквалайзер я адключыў. Карацей, цераз VST-плюгіны. Спачатку ідзе ў NVIDIA Broadcast, потым ось у гэта з VST-плюгінамі, а потым ужо праграму з эфектамі, а потым ужо у ABS.
Ну, я сумняваюсь, што штосьці выправілася. Як яно? А, выправілася. Ага. Ну, перезапусціў праграму, просто прышпіла яшчэ ў тым, што не ў такім выпадку трэба гукавую панель адчыняць з дадатковымі ўласцівасці на выкладкі з гуказапісу, таму што толькі тады пачынаю працаваць мікрафон. Ну, ўсё цераз гэтыя вось хітрыя сістэмы. Ну, а ваўчара музыка сама па сабе даволі ціхая. У мяне яшчэ дайкінг усталяваны, каб калі размаўляю, ўсё ж такі музыка была цішэй, каб мяне не пераглушала. Я зараз дадаў у гучнасці музыцы. Но я магу дайкінг крыху зменшыць. Толькі я не памятаю, які гэта бок трэба змяняць. Так, ну зараз кажу. Лера, не зразумела. Ага, у гэты бок. Чаму на Discord так шалёна? Не. Чатик босс, хто хоче, долучайтеся. Так, давайте спочатку. Мне треба на штось орієнтуватися. Так, было минус 26. Калі 0, яно, певно, не змяняє, коли я розмовляю, но... Ага, ну... Мінус 16. Ну, криху тішей робить. Мінус 23. Ну, не вельмі моцно, так, мінус 23 тоді. На дискордах так само треба усталювати. Ну, цяпер лепей. Rig for silent running. Ё-моё. А что тут так жнецоў-то ж до холеры? Мабуть, прикануться тут и пойти доследовать на рачку. Берем на керунок, маяки з собою. Engine powering down. Ну, 100%, все заладоване. А, 15 хвилин обмежування, коли що. І то я додавав, ранее 10 хвилин було. Не скончиться. Ми зараз, коли криниця тепла, у нас тепловий реактор усталюваний. Ось він. Перетворює навколишнє тепле на електроенергію для живлення циклопа. В этом проблем нема. А, ось тут така дірка глибіє.
Я амаль доплыў, куды трэба было. Ну ладно, я вяртаюся пакуль што на гэты. Я не хацеў на сярэдзіну выходзіць, раз тое, што тут такая вялізная пачвара поўзае. Яна дзесь схавалася, але яна тут такая. А цыклоп ён не вельмі моцны ў параўнанні з рачком. Цяжка будзе ратаваць. Да што ж ты будзеш рабіць-то, ну? І яшчэ одна прычапілася. Пачварынка. Що? Пунькай. Так, а я забыўся, а дзе першая? Так, гэта тая, якую забілі. А дзесьці ж першы... А, во. А! Я сажрунька, ось гэтая рыбка. Так, давайте праз тихий режим проплывем. Ahead slow. Курва ж нет. Что я зроблю? Ой, истота пришла. Щось так виглядає, ніби ми далі на циклопі не проплывем. Я тут тільки не бачу інших проходів, але це що? Це добре промальована текстура? Так, це добре промальована текстура. Юперная масі. Ну і що ти хочеш? Я те, що ти шукаєш. Хочу допомогти. Допомогла. А білізну мені хтось простить тепер в кабуті. Так, що хотів? А, ой, боже, я ж не синхронизовал. Блин. Машка висеть. Так, ну что? Світло виключене, рухавики виключав. Угу. Все зладоване. Вчора 15 хвилин до біжування. Ну, не довжей за 15 хвилин. Ну, просто інакше, справді, щось занадто протягує хтось закине, і будемо потім півгодини слухати. А ну як там, качерик буде вялізне. Че, мы докладно не
дохуя. Спробуем. Не, яно так не працуе. Яно просто не дазваляе, калі даўжэй да 15 хвілін. Що, вот? Ну, зараз мусив... Зараз норм? Усё яшчэ пердзець? Зараз просто злучаўся дыспер. Я забыўся яго ўключыць. Ну, гэта дыспер прыглушаўся, гэта норм. Забыўся ўключыць яго. Ну, могу отключить. Ну так зараз же хук нормальный чи не? Я просто при излучении так довольно навантаживаю. А. Мне показалось неблагая гульня, как скормаки. Ну, так. Віншую, босса. Ну, не пропустять я надо уже за 15 хвилин. Сколько там было у нас посылаться? Ну 39 хвилин. Ну, я думаю, не пропустить. Engine powering up. Ну що, тест на то, колькі ми вночі жирля, ці протиснемся через эту дірку. Мені щось подається, що ні. Розкочили. А яка тут така глибиня? Ага. Так, провожу. Е-мое, это такая история была. Пойшов. Та ну ти жартуєш. А у кого воно стрелять? Rig for silent running.
О, бачу. Ви туди доплить. Что это за зеленые кубы, конечно. Питание. Жнецы. Холод гэты. Не-не-не. Тобі видається, я просто скала, я тут таке довгий термін з'являвся. А вот не спробуй. Це об'єктовувати храм. Давайте ниже спустимся. Я простей заскочить. А наколькі я ниже спустився? Нормально. Ну, ось волок мясцовы. И он это... И кучить, и чомусь и фаерболами стрелить. Треба її позбігати, вядомо. Не, но вядомо, що ковбаска туди не протиснеться. Ковбаска у нас занадто вялізна. Так, что это такое? Перше, давайте отремонтуем брончика. О, спекотненько тут такая. Где она? Вардруна? Михайло. Так. А, Форндом. Початку доволі подобно на Вардруну було. Звуковий стримувач. Ці мали позадземні будови промінюють високочастотні звукові хвилі, які, схоже, мають відлякувати від великої споруди місцевої форми життя. Щось не подобно той, як я напрацювала. Ага. Ну, минуле щось я не познав. Мені подається, вона не активна. А, тут так навіть ключ не потрібно. Можна такого... А, потрібно. Блакитная? Курва. Так
Так я глядзеў, ну справа ў тым, што тут така яно аўтаматычна прапануе штосьці пакласці, штосьці пэўнае. Трэба проста навесціся такому. Так, все ж таки я не меў рацыі, я кубы выклаў. Я думаў, яны ў мяне кішэні, яно мне не прапанавала. Ну я вось гэтага моманту і баяўся, што хутчэй за ўсё, знаеце, кудысьці памяшканне, дзе спатрэбіцца іншая дошка, якой у нас ўсё яшчэ няма. А дзе іх шукаць, я хаваю. Ну, хутчэй за ўсё, дзесьці ў іншых месцах трэба шукаць. Наўрад ці яны побач пакладуць патрэбную рэч. Так, не, ну гэта штука не актывуецца. Блакітную мы яшчэ краўціць не можам. Яны, мабыць, прыдумалі нейкае іншае ў войсці, і толькі ў гэтым храме мы знойдзем блакітную дошку. Ну, наўрад ці такі варыянт. Малаверагодна. Я ж, пэўна, апрануў тэрму змяцненыя підвищує ймовірність вживання за надзвичайних температур. Ідзе... Дякую, але... Мабуть... Просто подказка, тут таки шукаць, ці ўсё ж таки ў іншым месцы. Мне падаецца, ў іншым месцы кудысь трэба. Альбо ліка зім уже паглядзім. Я покуль спыню. Выдатна. Ой, малайчынка ён. Я не ведаю, як давесці каардынаты ў гульне, а вось мне як ты даведацца гэтыя каардынаты. Я маяк размясціў, кажа. Я пакуль не пазнаю гэтая пячора. Так, ён плыве на паўднёвы захад. У яго ўжо моля не вытрымлівае.
Да я намагаюся зрозуміти хоч, з якого боку він уваходив. Тому що ж є ж тут таке все ж таки ще інше овочі. Він з іншого боку вийшов. Блакитную не. Блакитная у меня не было. Схему нема. Ну, я только желтую могу крафтить и все. Так, тут така якраз таки ось Хейтоволод шлендається. А ось гэтай скалы я тут таки не пам'ятаю, гэта нейка іншая пячора. Не, я тут таки не был. Я сюда не заходил. І гэта не той самы корабель, там і не было пабышлава. Я тут таки не бал. Трэба шукаць. Ну, гляди, ружовую мы выкарысталі, я яе краўціць не могу. Я могу краўціць толькі жоўтую. Да вы здзекваецеся. Я не могу ружовую краўціць. Не маю яе ўкраўціць. А я яе ўжо выкарыстаў. Ага. Ну, зато я зразумеў, дзе я. А их можно забрать? Падаецца, что не. А, только у водицы можно выкласти. Ладно. А. Я на циклопу одрадзіўся. Ну и в кишенях у меня ничего не было, там его. Да отшатись ты! Вот война. А, еще одна, ага.
Що, ми завалили гульню? Ну то ж, і коли просто вертатися треба, я до того готовий, тому що вже зрозуміло, що блакитної дошки немає, треба ось кудись повсти. Лол! Я можу зробити по-іншому. Так, я зараз погляну на стан циклопу. Мені просто тільки що ось гэты волос з'їв. До речі, гэта Левіафан зоветься, гэты волос, ці як? Треба отсканувати його. Так, я ще раз, я стан хотів поглядати. Стан добрий. Ага, енергію смог творити. Вовсе. Ну, ладно, насамрэч пофігу, ми добре регенеруємо. А, пожертвовать, да ё-моё, ну что ж я таки не собрал это? Так, я хотел отсканувати эту істоту. Каб зрозуміць хоч што гэта. Але напэўна гэта самагубства насамрэч. Ладно, пофігу. Поплыли отсюда. Шлях буде складаний. Клопа я, напевно, покину тут, бо у мяне зусім ніякага жадання выскокваць адсюль. Ці ўсё ж таки на циклопе выходзіць. Сонарачку хутчэй. Вось в чым уся справа. Але непогано было б, конечно, ресурсы усе привезти. Ай, ладно, напевно, поплыли мы на циклопе, у колбаски. Давай, гоняемся. Зрозумів. Дякую, дякую. Інша виспа? А я не ведаю, де вона. Я не бачу іншу.
Чего присмоктались это такое? А. Ой-ой. Да ну не. Просто отшапись. Спустите. Мя-мя. Да что ж ты будешь робить-то? Еще и на шкло прицепилася. Дайте мне кулемет, ё-моё, где угли. Знаешь, пришепилась ли хозяин? For silent running. Engine powering up. Існує яшчэ запаволеная версія гэтай песні, вось яна, на мой погляд, прыгажэй звучыць. Але і гэта, конечно, легенда, арыгінал. The head standard. Что такое? Неровно плыли. А вось гэты храм. Ну, скелі гэта. А, так, Василин Темпл. Так, теперь, конечно, питание, якое вывести з науку.
Так, я напевно покуль спинюся. Powering down. Знайдемо войсті усередину. Тут таке якраз таки шлях до блакитної ти таблички. І покинем яшчэ маяк. Знайшов. The volcanic rock, which has formed in this area, can be carbon dated to between 8 Існує, творилася вулканічна порода, вік якої згідно з вуглецевим аналізом стоїть 800 тисяч років. Так, а можна ви дадите мне маяк усталевать, да? Зараз треба буде знову смоктанув позбивати. Фармні гроші на інші гроші. Боже, на этой пикане я уже подумал, что какая тут такая выбуховка может быть. О, блин. Боже, я за музыки не разумею, где что отбывается. Макаруки не такие, не очень музычные. Engine powering up. Да тут... Нават не починай. Не починай, кажу. Що ж ти упорт такі, ну? Слушай, ты мясцовая фауна. Rig for silent running. Тільки треба зрозуміти, як отсюль достатися. А, о, дякую, хто заповнену версію додав. Автодак. Очар, дякую.
Вітаночки, Зеленар. Що ти як? Ну, одна з. Вітаночки, Ніконо. Дякую всім. Ну, покриху не без гайдаў, бо зараз доплылі до храму іншапланетнага, а там патрэбны блакітны ключ. А до блакітнага ключа патрэбны ружовы. Ружовы мы ўжо выкарысталі. Зараз трэба вяртацца па ружовы, потым па блакітны, потым да храму. Вяртаемся. Просто взяли, запавольнілі песню, але якая прыгажосць стала. Я не кажу, што мінулая пагана. А мне так зусім датна. Ну, гэта дзякуй чаціку за замоўленне. Дякую, ваўчары, дякую. Кот невядомы яшчэ дакідае. Я яшчэ неяк цераз гэтай восі ў гэтай пячоры не мог патрапіць. Клопаў. Ще не прыціскаўся, паўгадзіны маяўся. Не ўдалася, неяк заплыў. Я вибачаю за скам, я на новую запущу эту песню. Котячий скам. Так, а що я не почала? А. Дык ты сёння таксама? Не.
Я зараз на гэтыя праходы глядзеў, і ў мяне літаральна ў галаве адмалёўвалася мапа, куды, куды, што ідзе. Не, у баратраму не гуляў. Ну, ведаю, што яе вельмі хваляць. Але то ж кааператыўная гульня. Боже, я зноў куди раз, Аня? Rig for silent running. Где-то час гульня музыка была. Ключная. Ага. Зрозумів. Ну і вядома, набыць їй треба. Ой, не та. Running. Всё, хутка достанемся до поверхні. Так, ну карацей можна заплываць цераз гэтыя мяшкі, а не так, як я сёння заплываў. Там він же воді, хтось на гарматі, хтось підносить снаряди. Ага. Три 4. Жовнір отримляється. Ой. Ahead flagged. Emergency speed. Warning. Vessel calculating. Excessive noise. Ahead standard. Я бачу, Руді гуляв. Травм. Ahead flagged. Emergency speed. Ahead standard.
Excessive noise. Якого вигляду тут тільки нема датчиків температури усередині руховику і внутрішнього. It flagged emergency speed. Кого. Seek fluid intake. Так, так. Так. Ahead slow. Engine powering down. А кольки енергія? Нормально. Ну что, пошли ресурс тягать. Я тут как грибов налутал. Прямо колькость. Welcome aboard, Captain. Так, есть. Позиция. Vital signs stabilizing. О, він що з босом? Що? Некий ремікс чи що? Чомусь по-іншому гучить. All systems online. А, заповольнена. А, и реха. Ага. Чего это не реха означает? 1 minute. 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 1
Та поспеем, покуль працягаю ресурс. Не привожу ремікс нуля. Так. Ну зато я нарешті перероблю усю соль, яку я там вже не збирав за допомогою очистителя води. Там 3 гриба и 1 косоли йде для виготовлення кислоти нікої. Варидний пан. Так, меди. Ага, припіла. Але хоча за все там ще зосталося. Ай! Я все ж скорки витягнув. Ні. Та ну... О, водорості покриху виросли. І на той різний. Опа! А яйки-то вилупилися, і там я вирішив гриби камікадзе. Ой, дякую. Виключу. Я вже забився просто. До речі. Я хотів перевірити, а коли собрати грибок? Ні, не зникає. І навошта эта розсада тут така? Кратій Фоксі, бачиш, зрозуміло, як вялізних рибок в акваріум. Треба просто яйки туди скласти і все, і воно виросте. Але погано то, що тут так вибухових я виростив. З гэтымі камікадзе рыбкамі, ну та... Каханне жорсткае. Не кожны яго зразумее. Ну вони ж не вибухи. Так ж. Ой-ё. Обычно луток так налутал.
А, чэрга на 22 хвіліны. Ну, так, ну що, ризикнем здароўем. Я хочу паспрабаваць грыбы памацаць у сярэдзіне і паглядзець, як будзе сябе камікадзе гэта. Ты паглянь. Яны не варожыя цяперака. Не, грыбы вы таксама. Такім же самым чым. Як нема чаго? А акварыум? У якім яны жывуць? Ой, якая там якая апошняя. Ёма! Ну вы пагляньце, божух, каточак крыху ашалеў. Налутаў і так налутаў. Не, яно прапаную на скіп менавіта тую, якая зараз. Calorie intake recommended. У мяне ў спісе, пэўна, 5. Якая з іх сёмая ХВ. Ну, просто напішаш, калі скіпнуць, і ўсё. Я скіпну. Калі пачне. Чэрга. SQ. О, яшчэ скайрымчык. Welcome aboard, Captain. Альбо нават Oblivion. Тамака, дарэчы, украінскай суполкі украінізатараў пакрыху карацей, з'яўляецца перыядычна справаздача аб гэтым, аб перакладзе Oblivion. Я вось вельмі чакаю. Такім задавальненнем бы пагуляўся. Но, на жаль, гэта тамака надоўга будзе. Каманда невялікая. Ну, агучка гэта, канешне, файна, але ну хаця б тэксты у іншай гульні. Ангельская это агучка дусюль я. Куды мне гэта пхаць? Ну так. Ладно, давайте зробім. Пачнем перарабляць пакрыху. Vital signs stabilizing. Не. Пакуль просто выкладаю ресурсы, якія там налуталі. Я вельмі шмат грыбоў налутаў цераз тое, што іх мала было. І цяпер кагось гэта вырашае пытанне.
А у нас учора увечары крыху прыкрас было. Вось я тут на другім паверсе прыгажосці навёл. Вось адпачывання цяперака такая на трэцім паверсе. 4-й паверх дадаў. Ну, просто я хацеў столі, каб не былі ніжэй у адпачывальні. Ядальня нейкая за чымсьці зрабіў. Прыкрас мала. Ну, яшчэ штось з 4-м паверхам трэба вырашаць. Босы. Но з кам'юніці стіму, тое, што людзі нарабілі. Грибны Амазон, ну, атрымліваецца так. Альбо з хлориднай кислотой. Так, потом. Так і будзе. Ну так і будзе. Ну, зараз нейкая бабка нейкая. Дык ППО, СПА павінны ж рэагаваць на гэтыя на рухаючыся аб'екты. Seek fluid intake. А калі мы забудуемся, ну, хутка рухаючыся, мы можам спакойна выйсці ў космас і паляцець. Я ўжо прапанаваў такі варыянт. База прыйшла. Ну, ўсё ж таки адна справа карабель, які хутка ляціць, а там штосьці маленькае такое поўзае, штось давала, ну што, навошта тут такое СПА актывавацца? Його кислоти накравців. Так, один грибок. А, не один. Ой. Vital signs stabilizing. Тому що там окадусель шафи.
Ну, то, конечно, логично тут такое усталяваць, но я ж вырашыў один момант, што ў мяне не хапляе месца под гэта, под ресурсы, і крыху психануў, так кажучы. Ну, 7 трошечки. Божух, ну это яшчэ не ўсе грыбы. Куды мне потым гэтую соль пхаць? Ўсё забіў гэтым хварынай кіслатой. Ну, справа ў тым, што я не ведаю, наколькі доўга, напэўна, не знікаюць рэсурсы ў гэтым гульне, і ў выніку, калі вось купу такого выкласці, яно будзе дадатковае навантажанне рабіць. Я цераз гэта не хачу выкідаць. Та ну! Кацочак, ну што ты нарабіў? Я думаў, грыбы скончыліся ўжо. А з якого часу можна аб'ядноўваць эмоткі 7TV з іншымі? А я ж не бачыў такого. Прышпільна. А з твічоўскімі ці стрымерскімі можна аб'ядноўваць? А спробуем якого-нибудь моего каточка, моего паку. О! А гэта через панелю 7TV робіць, ці як? Через додаток же ж можна? Браузера. Welcome aboard, Captain. Зараз Фоксі. ТВ скину, я так розумію, ти з телефону. Здоровый. Starvation imminent. Seek calorie intake immediately. Я просто выкарыстоўваю, пэўна, гэтую штуку. Панелю з эмоткамі ад BTRTV ці ад чагосьці іншага, цераз тое, што яно мне больш зручнае. 7TV мне неяк не спадабаўся. Панеля сама выявляет ее. Ну ладно. Пришпильного все равно.
Щось- Так. Так собі. Так. Ужик, на що я наробив? Як це? Ладно, п'яно jeszcze треба було. Это кислота хлоридная душель. А, Vital signs. я зрозумів. А сам? Чи закапився в місці? Давайте в реактор закладем. Оптика. Тестово. Ну, як у любим виживачу. Часу треба шмат, вельми. Це звичайна справа. А, то бок там є ще краутні імгненні. Там треба чекати. Ну, гэта усе скам механіка ў гульнях, я лічу. У виживачах. Вось мне такое окно не падабалася, але там добра, што можна проста ў наладах серых гэта адключыць. І прыскорыць да шаленых хуткасцей. Ты і так доўга шукаеш, здабываеш пэўныя рэсурсы, а потым ідзі чакай. Так, мне ж больш нічога не трэба. Добраніч вячора. Рад бы бачыць. Дзякую за файную музыку. Доброго адпачынку. Прыцягнем з сабой халеру, ну. І чырвоныя чамусь. Ну, ад гульні залежыць. Ну, ўсё ж такі ёжыш у кожным выжывачу якія-небудзь рэдкія рэсурсы, якія патрэбныя. Так, ну я ўсё выклаў. Так, зараз нам трэба будзе шукаць за дупай Аўроры выспу. Навошта я тут такая нашу курку запаркаваў, то пытанне.
Но калі не павялічыць, ты можна і не прыкмеціць руку каточка. Угу. Ну, норм. Не ў той бок. Світанок ужо. Всё. Ну, все роўна, час на вырабленне рэсурсаў я лічу скамам. Просто ж я ж выжываць ідзей мне виготовляюць, ну просто трэба знайсці рэсурсы, виготовиш. А хто казаў, што гэта сюды на рачка, рачок лепей? Вось мне ўсё, мне рачок зайшоў. Ну на молі ж так не зробіш, так не скокнеш. Боже, там казноўку рыбка хоча завітацца. Ну, у молі яшчэ, канешне, не дахоп, то што яна зусім слабкая. Яна па цалону гэтай рыбкі ну, ледзь вытрымлівае. А, вось тамака падаецца. Вітаншкі бібля. Рады бачыць. Еме. Ну, так я убачыў, просто глеба я ўжо зразумеў, як выспы пазначаны, просто там здалёк туман ідзе, туманом схаваная. Ну, молі, як пачатковая, менавіта рэч добра ідзе. Пакуль на рачку няма гаку і прасунутага рухавіку. Баба! Ну, я разумею, що выспа плавае, но я спадзяюся, мы даскочым. Так, мне трэба на паверхню яшчэ раз аглядзець. А, во, ўжо побач. Не, чакай. Збор экіпажа Аўроры. А ты казала за дупай, ну... З таго боку Іо, это атрымліваецца паўночны сход. Тут така паўднёвы захад. Сьогодні досыць. А правильно ішоў, гэта ў якім накірунку пытанне? Я зарыентаваўся на дупу Аўроры. Вось яна. Вось выспа. Што дакладніць, будь ласка? Ну, то бок, усё ж такі на паўднёвы захад. Месца збору экіпажу Аўроры. Што мне падаецца, там быў. Паўднёвы захад у мяне, тут только поўдзень, паўднёвы захад.
А, ну, все слушно. Дякую. Дякую, Лізне. Зачеп... Поздно. Тісно. Якось я ще раз. Да ну ё-моё. О, так, все, полетели. Я по так, ну, по блакитный ключ, щось такое. Ой, не, по ружовый, блакитный потом. Можна отчалю ще. Оба. Ну, а майже ж. Ну, ось рачком заповзли, все добре. Ё-моё, что ж ты таки не можешь заскочить? Эп. Синегличка. Ну що, баста дерева. Ты ж казала 80 метров. По пешуре. Угу. Welcome aboard, Captain. Ну, гэта не зусім пячора, гэта ўжо выхід у акіян, то бок мне трэба менавіта, напэўна, пячору нейкую знайсці. Ось яна. Дык я зноўку да гэтага тэлепорту шлыхных дастаўся. І што таке было? Ну, гэта 0 метраў у нас лічыцца. Ладно. Не. Фух. Ось как нам. Не тая выспа? Ці што? І што ты маеш на ўвазе? Так, можна высадіць. Так, я щось не зрозумів. А як я сюди зайшов-то? Ой-ой. Ладно. Ну тут тільки занадто глибоко. Коли ти маєш ось гэта на увазі.
Ось сюди просто відпустите під виспу саму. Не сюди. Это не 90. Валера. Ух, зачепился. Слушай. Добра. Свернуться будет складано. Ну, то бок все ж таки треба печеру шукати. Ну, зараз шукаю. Все ж таки, виспа яна ж плавучая, що цікаво, і я не бачу, де яна буде виходити до 90 метрів. Щось дивне. Я не розумію. Справа у тим, что тое, что ідзе пад выспай, і оно не 90 метров, оно значна глыбей. Ладно. Полетели. Ці 10 пад выспай. Пад выспай тут толькі вось гэтыя слупы. Там не ідзе 90 метров. Ось чаму сейчас справа. Вось зараз я на глыбіні 50 метров. І гэта пад выспай. Давай, это цяжка зразумець, так што... Да я задзяўбусь просто. Бывает, пачну тут. Гэта не тая выспа, падаецца. А чаму ён так хутка бяжыць? Гэта не тая выспа. У нас маленькая. А, гэта ён просто відэа прыскорыў. Ну, Сэнсі казала, ты казала паўднёвы захад, Southwest. Гэта яно і было. Так, чакай. Сюда Аўрора. Зараз ён на поўнач плыве. Но гэта зусім іншае.
Это мы тут так якраз таки глядели на фейерверк. Да, Ти казала, ти криху по-іншому, Фоксі, казала. Ти казала, ти ж правильно йшов. Я питаю, ось сюди ти правильно йшов. І так по колу. А потім спитав на керунок, ти погляділа, кажеш, вогневий захід. Ну я і пішов сюди. Треба було просто сказати, каточок, не туди, не туди. Давай, дупа пухнастая, разгортайся на 180 и давай. Чаши. Дякую, Елізна. Бачай. Ну куди не ти? Тугий каточок. Та де дно-то? Ё-моё. Глибоко. Кліп не туди. Ай-яй-яй. Ну, під кліп треба все ж таки некий мемний момент. Оба, поверхня. Я ж просто ще зорієнтувався на дупу этой Аврори. За дупою. Ну і пішов. За дупу. Так, ось там яка виспа. Ось та хмара. Ой-ой. Так, виспа льотуючи, дай я почилю, наберу мощності руховику. Дякую.
О, світанок. Сюди його. Так, ось повніч, там бачу хмарку. Ну і подається, эта виспа, ось по тому відео, яна не плаваюча. То бок я, напевно, змогу забрати на глибині. О! Нормальне місце. Так, не доскокнем. Знаете, тут такой жнец шлендает. Ну шо? Да ё-моё. Дурная рыба. Что я на подгак паузе? Так, а вот что и пляж. Ну, подається тут только за фейерверками назирали. Vital signs stabilizing. Ось гэтая пячора, напэўна. Ці не? Тридцать метров. Спочатку огляжу по боках. 50. То, занадто. Та ё-моё, чому рослині не дають пройти? О, знайшов. Окей, дякую. Йо-моє, напевно, її варто було отсканувати, чи ні? Якось. Теперь-ка я могу ее краутить? У меня была подозра, что дурный каточек просто не отсканал, там и не мог скраутить эту табличку. Ну так. Ой, дурань. Ну тогда... А, 10. Ага. Ну, мы можем вырабатывать, тому уже будет неважливо. Алмазы у нас є. І ти маєш на увазі кольори. Тоді це буде привод. Так, треба сильніше вище. А, во.
Ну, що тут таке виїсть? Як мені подобається на курки скочити. Ема, зачепився. Уи. Яй, занадто даємо. Ладно, треба спинитися. Welcome aboard, Captain. Так. Ну, ще вони куби ми хіба що не можемо виробляти, конечно. Давайте пожрунькаем. Возьмем еще додатковые водицы. И поплывем по блокетный ключ. Что так гучности раптом додалось? Да уж, намагаюсь позбавиться от соли, але не. Грибы не допомогли. Зроблю яшчэ некалькі маякоў, напэўна. Дякую, що був. Доброго відпочинку. Радий був бачити. Добраніч. All systems online. Дякую за підтримку. Дякую за бітік. Приємно. Так, що у нас посілкування? 70-60%. На поля.
head standard. Что за хук? Что такое? Что это за губы был? Лежит, нибудь зомби аптечка там генерируется. Добре, добре. Ну як я зачепив эту переносную човнарню? Та ну ти... Що це? Я шалею з гэтага циклопу. З тобой рабіць. Ён ні назад, ні наперад не хоча. Кот водила атрымляецца. Да нікуди яно не хоче, в тим ти справа. О, зараз щось змінилося. А я ж повно натискав ДВР. Ну, всілякі дякую. Буває. Ті я такі дурні. Ну, таке. Пакуль святло, десь печора. Бо гэта вось, яку я адзначыў, не зусім тое. Не поспею до темры. Да задолбешь ты, божухна. Понаусталёвывай, что такое. Нічога не бачу. Дзе я? Я рухаюсь хоць ці не. А дзе гэтая камера-то хоць? А.
Та де, ну? А, во, знайшов. Все слышно плыло. Так, заховаюся. Мабуть, варто вже тихий режим включити, або проскочимо. Боже, на що я знову розлагався? Ось. На правий бок. Rig for silent running. Ой, який ж глючний циклоп. Щось залагала аптечка. А, ні, щось успокоїлось. А, знову почалося. Ладно, задербешь. Ладно. А, не. А що это тогда? А що, хуйні холери не бачно? Що? Межа? Невідомий код.
Вось там кажа з гары гэтая рыска з трэкамі, і там піша, хто замовіў. Та што гэта за гук? Што ў мяне там ўсё пярдзіць у гэтым цыклопе? Ой, ну ўсё ж таки спецыяльна. Да ё-моё, да што такое? Не туды праплыў. У мяне каточак ніяк не распарадзіцца. А, сюды спускацца трэба было. Пераскочыў. Ці не? А, во. Rig for silent running. Ну, было б непагана, шчыра кажучы. А що поганого шмат ФПС, а? Не, ты глядзі ў мяне. Жнецы просто здзекуюцца па ўсёй дарозе. Збраліся. Ну, я больш-менш, конечно, прызвычаюся зараз да цыклопу за дапамогай камер, но ўсё роўна. Вельмі зручная рэч.
Я ж выключыў ціхі рэжым, чаму мы ледзь паўзем? Мне щось ураження, що ми на першій хуткості паўзем. Глядзець на контур гэтага магнетіту, мабыць, жыла. Не бачу пакора. Цяпер хоць пакрыху ладавацца будзем.
Ёперно. Мышь. Голод прочнусь, что? Я думаю, спрабаваць, мабыць, яшчэ праціснуцца рачком у тую пячору наўрад ці дапаможа. Атрымаецца дакладней. Seek fluid intake. Rig for silent running. Давайте тут каля езеру станем. Няхай ладуецца, пакуль мы будзем адшукваць. О, что уключили? Vital signs stabilizing. Ну, я понял. Золонар замовив. Е-мое. Не, напевно, рачком тут кага было проплывать. Горелки на вот,
Дык замаўляй. А нічога, што яшчэ раз, а? Зноў кацячка. Легенда. Так, дошка пачакае. Асабліва спараджання. Так, зразумела. Трэба рэшку сюды ўсё ж таки прыйсці. Хорошее замовлення. Могу их у казино змарнаваць. Е-мае, як сюди рачком-то проскочить? Ну так, так. Такой, ну ладно, уже дослухаю. Пані Кроу, вітанушки, вітанушки. Вітанушки усім рейдерам. Дякую, велизний за рейд. Так, вітанушки пан Різдво. Ріпер, вітаю. Маджет Шифі, вітаю. Як у справи? Я бачу, у Діабло гуляли. Як там апдейт? Так розумію, це вже додаток, який випустили, глядели? Ехало, вітанушки. Боже, хто лапки помахать, забываюся. Вітанки, вітанки всім. Щось мені ковбасі сьогодні. Ага. Гэта сабнаўтыка. Гэта менавіта сабнаўтыка. Тарка, це вітанушки. Рада бачить. І як вам додаток? І працягваеце на мінулым персонаже, а напэўна ж сезон новый герой, ўсё гэта. Цікава, на кем гулялі? Там оказалось по балансу. Так, я яшчэ раз захаваюся, що я, конечно, шмат пачаў захоўваць. Ой-ой-ой. І як цяпер у сярэдзіну патрапіць? Крыса. Ой, што я разогнаўся. Ось мы пакрыху вырашымся па сюжэце. Ты, ё-моё, што ў мяне забавілася?
дасталіся, ну, намагаемся трэці ключ здабыць, дакладней ўжо якраз таки мы ще маяліся. Шпланетная некая забудовы невядомая. Зараз па ключик прыйшлі, а потым да храму поедем, будем глядзець, що тамака ў сярэдзіне. Трэба адразу не забыцца сканаваць гэты ключ. А то цераз тое, што я мінула не адсканаваў, мне прыйшлося это шукаць іншы. Оксі вельмі дапамогла з пошукам. Що это такое? Так, його на клуб накладаємо. І що? А ось тут така... Портал запрацював. Ну, ключи можеш виготовляти за їх допомогою. Ось, і он ось рожовий ключ. Де? Ну, я спочатку оглядаю, потім заберу ключ. А на конт порталу, ну я ж просто сюди прилетів на циклопі, на ковбасці. А коліни такі недалеко. Ну ладно, поглядим, заховаемся, да поглядим. Угу. Так, побачимо. Так, все, повинны были рецепт отрымать. Блакитна дощечка, рибна і холодна, має сяляво блакитний знак, що нагадує букву H. H. Ці прилади найімовірніше, слугували для своїх творців перепустками через систему безпеки, їхній розмір здоганно вказує на певне додаткове призначення, як виконання ролі особистого комп'ютера. У будь-якому разі використані технології значно випереджають людські. Так, додалося все добро. Мені щось так пришпілює, як круг сідає. Да юперне ти маті! Сюди до мене. Як я на задьобла лякать-то, ну? Кожний раз так. Ну, голос-то жаночий. Він ж з нами розмовляє. А так? Хто його веде? Так, ну і інші храмні, які потрапили. Чекай. Що по ознаках? Нітні двері. Ё-моё. Ну ладно, можно вернуться. 90 метров. Где мы опынились? Так, а наколькі далеко от базы? Километр. О, еще ионный кубик. О, позаземная гвинтивка. Цей прилад своєю
будовою дуже нагадує людську зброю, тому й найвірніше призначені для людоподібної істоти. Незрозуміло, чи людиноподібними були підземці, які створили прилад, чи істоти, яких вони використовували. Зрозуміло те, що позаземці вважали захист цієї споруди необхідним заходом безпеки. Очевидного способу взяти гвинтівку з вітрини немає. А її виробити нельзя. Дайте зброю! Хочу отстрілювати тих рибок шалених, які люблять завітатися. Мі. Ух ти. Это порт такие вылезны. Ладно, это потом. Пошли на другий поверх. Йо. Кольки тут поверху. Ага. Еще ключик. Кто? Александр? Ну що з киришками? Ну так, циклоп легко заскочить. Заземний прилад. Прилад кінця світу. Щось нагадує этого, як його? Рика да Морті. Дослідження засвідчує, що цей прилад містить достатньо енергії, щоб нищити всю планету разом і збільшити сонячні системи. На щастя, він вийшов з ладу. Ні, нічого нема. Ага, тут таке зачинено. І яка сюди потрібна дошка? Пішли. За цим ходом розташована кімната керування спорудою. Ну, гэта хоць не СПА, это не трэба ж нам канчаць агульні. Пра мне глядзелі. Ой, не. За шо? Енергетичне ядро. Не бачу. Цей прилад містить енергію тотожну 100 мегатоннам тротилу. Енергія може передаватися через споруду та спрямовуватися в кораблі, що летять поблизу, або може долити планетну силу тяження і вражатися цілі на орбіті. Керування енергією здійснюється через сусідній термінал, що дає змогу вимикати прилад за потреби. Наразі прилад діє без параметрів, тому, ймовірно, вражатиме будь-який корабель в межах досяжності. Та... Не, я не буду выключать. Но у меня... А як же блакитний ключ? Нам же ж, між іншим, потреба ще вилічитися. Ми ж бактерію підхопили.
нейкую невядомую. Альбо можна выключыць і мы ж павінны ўляцець. Можна выключыць і просто потым уляцець супакойна. Халера, я не ведаю. Ладно, пакуль не буду шапляць, а то якія-небудзь трыггеры спрацуюць. Трэба будзе маяк усталяваць. А, ну, блакітны ключ у мяне маяк усталяваны, то бок на блюке у нас праплыць і выйшча. Там позаду нічога нема. Так, ключ мы атрымалі блакітныя. Трэба вяртацца да гэтага. А хто вы? Я не знайшоў, куды пхаць тамака ключ. Тамака не было адпаведных гэтых слупоў. Рыбка. Тваіх братоў уже сёння сустракалі. Ім гэта не вельмі спадабалася. Таму і ты не таго. Ну, цяперка ведаем, як адключаецца СПА. Але трэба адшукаць іншапланетныя даследніцкія, нам там так казалі, каб усё ж таки вылечыць гэты вірус. Вылікаваць. Вось гэта штука, гэта Левіафан? Не-не-не-не-не-не-не. Ну, давай. Заскочу. Заскокивай. Captain. All systems online. Зноўку лайно прысмакталася. 3 штукі трэба прыбраць. Высмоктваюць у нас энергію. Далі які гарпунчык, но і шо гэта? І шо гэта такое? О! Ну і хітбоксы. Дарэчы, сёння ж яшчэ загіналі.
Через тое ж самае. Літаральна через тое ж самае. Так, нам цыклопа, пэўна, нават не пашкодзіла. Ага. Вельмі трапна менавіта ў нас патрапіў. Зразумела я. Ты вас. Так. 67%. Божухна. Вось яны павыцмоктывалі. Ну, мусіла заладавацца, пакуль я там качлендаўся ў выніку. Rig for Cylon running. Engine powering up. Apex mode. Паплылі да храма. Дзе ён? Дзе яно? Ну, равеш дзесьці. Ось гэта яно там канал просіць, што... Не, гэта тэкстура не прамалёваная. Так, была дзірка. Мы проплылі удол. І яшчэ цераз маленькую дзірку, але я щось не бачу. Неяк я яе праскочыў. Базу? Ну, тамака храм якраз таки патрабуе блакітны ключ. Я тамака маяк уже усталяваў, ну, я просто убачыў, што тамака ключ патрэбны ў выніку. Прыйшлося вяртацца. А каб забраць блакітны, трэба было гэта... ружовы здабыць. Так, волата я не бачу. Ты ё-моё. Гэта яно, мабыць. Не зусім тая дзірка, але напэўна прывядзе куды трэба. Ну так, павінна. Мы ў іншым месцы спускаліся. Ну, зато і цёпла навокал будзе ў нас рэактар ладавацца. Ой-ой. Ладно, давайте через той проход проплывем.
Ну тут тільки є ще один волоч шлендиться. Та що ти... Що ти знову кухню захраснуть хочеш? Ой. Ну то мене циклоп, конечно, раздражняє. Ну все норм... Ну-ка, за что все зачепились? А, головне. Ну, здалеку виглядало як некий храм. І тому храмом я обозвав його. Ну что? За что ты там оказновку чапляешься? Божухна, ну я не могу. Розенхерс, дякую за фоллоу. Сердечно запрошую, таночки. Вітаю, вітаю. Так, ну ось, досталися. Ну, ХВ на циклопе выходите? Не. Так, нет, давайте десантуемся тутака. Крыху ниже. Пойдя. Мусить ладоваться. 70%. О, пригожусь. На курке не. Ключи маем. Давайте я ще фіолетово, мабуть, вироблю. Ой, нікель потрібний. Я ж нічого не збирав. О, приспакталася почвара. Одразу. Знайду я тут таки нікель. Подається тут така на угол руди, я не бачу. Не подумав. Знову присмокталась. Ой, та ну вас у пекло. Мабуть, на курки сюди все ж таки пойду. Ну так. Ну у нас уже какие 8-9 стрим по Лера. Ну не. Ну що ти починаєш? Дайте курку забрать. Welcome aboard, Captain. All systems online. Що? Що? А где?
Ну, ми, до речі, учора, позавчора слухали то, що з вар'ятської музики заходив. А я ж закидав. І чому я на... Чому курка ніде не адзначена? Жодного цетліку нема. О, яка ми. Ее подозра, что інший волод я її зруйнував. Сім разов. Ну, у нас перше проходження. Іншим часом вимушений до гайдів звертатися. Куди курка зникла? Не, то таке буде сейфскам. Все ж таки она цалком промацаваная была. И мне шкода. Боже, ну что мне так, конечно, лагаешь мне. Да лихо им, головная капурка была живая. У меня рачок зник. Ну, просто я его куркой обозвал. Робот той. З гаком. Ой, моя. А, ну я ще раз отсканую і, ну, в сутності, ключ ми отримали. А, уже доследили. Я покуль СП не деактивую, бо нам же ще треба хворобу здолати. І ось хочу потрапить на ту базу. А я, мабуть, її отсюль не вивів? Ні, я ж вертався через курку, я пам'ятаю, я там чіплявся до сюль. Больш за циклопа. Мяне гэты циклоп вымушае пакутваць. Ён такі незручны. Сёння гэту тоўстую дупу намагаўся запхаць у пячору, прапхаць непрапіханае, непрапіхаемае. Это была прыгода на паўгадзіны. Но до пячор я сомневаюсь, что там павялічыць памеры. Ну, поглядзім. Бачна. Ну, тут так яшчэ, канешне, тут так могу не прапіхуем. Это Алексей. Е-моё, это галера тут только шландеться. Та ну что ты починаешь?
Що ж таки, до мяжы мапы я неяк хутка доходзіў. Та знікні ты! Що? Іхла гэтая халера... Не, все яшчэ слэндаецца тут така. Да куды... А, ну. Captain. All systems Чаму калі гулю перезаходзіш, святло выключаецца? Што такое? rig for silent running. Вітаю, вітаю. Powering up. Ой. Ahead slow. Так, ключ же ж у мяне ё. Д'єме. Так, ключ ё. Ну, поплылі зноўку. Ну, зараз же ж я дакладна курку запхаў всередину циклопа. Та я чув эту песню, чому у Швеці? Ой-ой. Не глядзі сюди. Нікого тут так і нема. Чую, цішыня, нават музыка не грае. Да ў мяне магнетіту мала, а бабоў я не знайшоў. Я, дарэчы, не бачыў на хімічныя тарпеды матэрыялу. Ляталка? А для чаго яна тут такая? Сядзець глядзець на пачвару, забіўшы зяпу. Добраніч, Нікамела. Рады быў бачыць. Добрага адпачынку. А, Грифін, усё, дайшло. Ну, просто у ляталку, калі гуляем з купай модаў і крыху зборцы, якая была раней, пачвара, якая манекен, на якую трэба глядзець, была замененая на Грифіна, і калі на яе не глядзіш, яна з гэтай музыкай нясецца, там шалёнай гучнасцю у выглядзе Петра Грифіна.
Мені ж здається, я не туди поплив. А, вось же ж дирка. Дірка. Мгм. Сьогодні за ноч, я так розумію, по усій класі вирішили проїстися. Учора була просто класична музика. Ну, моя повага. Ой. За что я зачепился? Куди? Так, а тихий режим у меня включены? Я, до речі, не виключаю варіант, що гульня могла забагатися, бо коли я на циклопі ранее плив, там чомусь був гук, нібито купу разів аптечка генерується. Мабуть, через гэта курка зникла. Так, ну спускаемся ниже. Engine powering down. Курка на место, можно заховаться. О, тут только 70 градусов. Так, а на вышине циклопа? О, ну добре, ну навіть не глядишь на этих паразитов будет отладываться. Нужно не избивать их. А, я зрозумів, чому присідає робот. Як залізти в його. Мабуть, не треба було забивати, але хто його веде? Ого. Не подается он танцить под музыку. Translating local alien broadcast. Warning, vaccine development program terminated. Перекладає місцеве передання. Увага, програма даємо. Life Проєкт інкубації яйця імператора припинений, живі особи знищені, негайно евакуюйтеся. Ой, это император, из-за якого ви там казали, якого ви дослідували? Програма розроблення вакцини припинена. Проєкт інкубації яйця імператора припинений, жива особа не знищена. Негайно евакуюйтеся. Ладно, мне все таки придется, это робот просто танчить. И
даремно я того знішов. А, тут така яшчэ гэты... Як ён заяц? Іонныя кубы, карацей. І що, їх добивати не треба? Чи воно не посвечує? А, можна добивати. А-а-а! То бок бясконца можна здабываць іх тут такое. Выдатна. Простодушка. Ну що? Цей прилад має багато спільних з дощечками, які використовувалися для доступу до позаземних споруд. Щоправда, його будова є простішою. Можливо, прилад виконував подібну дію. Надавав доступ і зберігав відомості, тому його зберігали тут для підтримання застарілих систем. Голографічний проєктор. Цей прилад містить мережеву систему та модуль голографічної проєкції. Наймовірніше, цей прилад використовували як засіб зв'язку, захоплюючи зображення та створюючи його проєкцію у віддаленому місці. Інших приладів поблизу не виявлено. Позаземна статуетка. Цей артефакт не має живлення, що здогадно вказує на його радше обрядове, аніж практичне застосування. Піраміда нагадує лози, які закручуються до встановленого на горі синього каменя. Ой, вибачте. Вона може знаменувати рослину з рідної планети позаземців, важливу релігійну споруду, чи навіть силу тяження їхньої рідної сонячної системи. Які інь-янь. До Макарини должно достались. Так, ну я все ж таки зачитаю. Позаземное різьблення. Ай, ладно, нехай добре. Так ви ж музику хочете послухати. Да я ведаю, я нужно слушать, коли я розмовляю. Це різьблення зроблені з нерозпізнаного природного волокна, яке виросло на невідомій планеті. Вік різьблення обчислюється сотнями тисяч років, і воно дуже нагадує стародавній земний знак інь-янь. Таку подібність можна пояснити двома суперечними припущеннями.
Перше, позаземці відвідали землю перед 4 сторіччям до нашої ери та вплинули на розвиток стародавньої китайської філософії. А другі, концепція інь-я є загальною, оскільки концепція описує засадничу взаємозалежність протилежних сил, вона в тому чи іншому вигляді може бути потрібною всім достатньо розвинутим цивілізаціям для розуміння буття. Звуження двох кіл і єдність є у протилежні нескінчені малі точки, обмеженість, є одним із логічних способів подати розуміння буття. Цей спосіб міг розвинутися в інших розумних видів, незалежно від людей. Це. Ти якого ляду мене лякаєш? Ну, я наприкінці лапкою махну. Я просто чекав, я ще, поки грала музика, до мене дійшло, що я не пожерши пішов дослідувати. Welcome aboard, Captain. All systems online. Аж я не спинилася? А, ні, все йде. А гук куди подівся? Чи ти... Чекай, що сталося? А, ні, все добре. Певно, чи ні? Так, все добре. А ні. Стародавний клинок. Стародавний клинок из земли датується 13 сторіччям. ДНК крові з клинка збігається з ДНК 7 різних очільників тогочасних держав. Це підтверджує припущення, що позаземці належать до стародавньої космічної цивілізації, яка вивчала менш розвинуті види. Позаземний робот. Цей пристрій має позаземне походження, утім його побудова порівняно проста. Перше призначення. Низький рівень загрози від пристрою суперечить складній технології, яку використовували його творці. Це здоганно свідчить, що його призначення радше полягає в нагляді за позаземними спорудами та лагодженні пошкоджених систем, аніж у захисті від непроханих гостей. Друге, будова. Попри просто будову, механізм є доволі витонченим у своєму мінімалізмі. 4 електромагнітні кінцівки, які, схоже, можна замінювати, дають змогу швидко пересовуватися підлогою, стінами і стелею. Усередині робот складається лише з кількох рухомих частин, що робить його енергетично дієвим і тривким до зношення. Іонне джерело живлення забезпечує тривалу дієздатність. Висновок знерухомити та доправити в Альтеру задля спільної вигоди. Ну, серйозно. А я не брав ту штуку. Позаземна технологія. Перекладач. Цей прилад зберігає відомості з понад 1000 різних мов.
А ядро приладу дає змогу перекладати невідомі тексти. Дослідження відомості виявило низку стародавніх земних мов, а також слово CHBC Live. CHBC Live, яке часто повторюється, значення слова невідоме. Прилад, схоже, налаштований так, щоб перекладати на мову його творців. Зворотний напрям перекладу неможливий. Порожня вітрина. Нам що її сканувати? Наноботи. Дослідження показало, що в цій начебто порожній вітрини містяться технічно складні наноботи. Вони є істотно меншими за будь-яких розроблених у Федерації наноботів, а їхнє достеменне призначення неможливо встановити. Втім, випускати їх назовні не варто. Добраніч, Влад. Радий був бачити. Направить подширку. Тихонько. І звичайно скриня. Розщеплювач органічних речовин. Цей прилад містить дуже нестабільні радіоактивні ізотопи, які, ймовірно, знищує будь-який живий організм, що зазнає його впливу. Однак не пошкоджує фізичних об'єктів. Хоча прилад може чудово діяти як зброя, його радше використовували для стерилізації приміщень, щоб потім і жити в них. А нерозумно взаємодіяти з приладом без належних вказівок. Так, позаземний об'єкт. Позаземний будівничий блок. Цей схожий на камінь об'єкт складається як з органічних, так і з механічних частин, а також має певну генетичну і технологічну подібність до самопереміщувальних істот, виявлених раніше. У своєму поточному стані він, схоже, не виконує жодної функції та очікує на вімкнення. Такі об'єкти могли бути основними складовими позаземних технологій чи навіть самих позаземців. Артефакт у вигляді півмісяця. Відстежувальний імплант. Цей прилад випромінює широкосмуговий сигнал, який відповідає сигналам, перехопленим в інших місцях. А наявність ДНК ззовні приладу вказує на те, що його колись вживили в одну з місцевих істот, а розмір приладу здоганно свідчить, що істота належала до класу вилітів. Окрім відстеження і передавання свого місця розташування, прилад, ймовірно, записував біологічні показники істоти, щоправда, їх неможливо зчитати. Ой, конечно, вялізний будинок. Відомості про проект Пермен 42. PDA data. Приладі невідомості свідчить, що позаземці виявили місцеву особливу виліт, здатну виробляти неповторну сполуку під назвою Фермент 42, яка пригнічує прояву бактерії хара, якою ми заразилися. А в інших місцевих істот. Особливо впіймали та помістили в утримувальне середовище для подальшого вивчання. Позаземці доклали всіх зусиль, щоб задовольнити екологічні потреби особини, зокрема, вони через тутешню фазову браму перемістили в середовище певні види рослин і тварин, необхідні для існування особини. Утім, її здоров'я невдовзі погіршилося. Після запровадження карантину всі фазові брами та силові поля були заблоковані. Всі спроби розробити з ферменту вакцину проти зарази були невдалими. Ну, атрымліваецца, гэта будзе ў нас босам, якого трэба знішчыць, каб потым здабыць фермент гэта. І нейкім цудам, не гледзячы на тое, што пазаземцы ні халеры зрабіць не змаглі, мы разробім гэтую вакцыну. Ну ладно. Ага, брамы яшчэ. Оп. Ну, я так разумею, з гэтай брамы уже можна будзе тэлепартавацца будь-куды. На тую ж выспу, дзе мы былі. Просто тамака мы, напэўна, не маглі туды адтуль тэлепартавацца, бо, включыць толькі з гэтага боку можна было. Ну,
Так. Ну, мабуть, то надто давно було. Вот істот. Та що ж ти, божух, наравеш-то, а? А, ну это из музыки я уже... Бля. Дякую, Фоксі. Так, я зараз заховаюся і просто хочу переконатися. Ці має рація, ці ні. О, я бачу, що замовили. Е, А, мы недалеко от базы зараз. Но 200 метров. Так, мы тут тільки сьогодні були. Ну, во, все, ми зараз активуємо всі інші брами і можемо хутко телепортуватися на эту базу. Опа. Я чекав, що тут така ще брама будуть. Integrating new PDA data. Керування плином води. Відомості про проєкт Фермін 42. Перекладені відомості свідчать, що позаземці виявили місцеву особину вель та здатні виробляти неповторну сполуку. Ви ж це читали. Во. Керування плином води. Плин води від утримувальної споруди керується самочинно, незалежно від інших заходів безпеки. Збережені відомості про склад води. Вхідний плин. Вода збирається з різних біомів на поверхні. Вона є істотно холоднішою за вулканічне середовище ззовні споруди. Водночас містить набагато більше дрібніших істот і поживних речовин. Вихідний плин. Безкиснева вода виводиться із системи та повертається до поверхні. Ну, ось це ми бачили. Ні, яно просто коли на тап натискаєш, яно переключає на опошнє, а зараз чомусь не переключило. Витріщаки на носі ферменту покидають утримувальну споруду. У вихідних трубах виявлено численних витріщак, які повертаються до поверхні. Витріщаки не мають проявів зарази. Усі досліджені особини є носіями ферменту 42, які згідно з відомості пригнічує бактерія. А шлунки особин є порожніми, що здогадно свідчить про вилучення вмісту перед запливанням у труби. Висновок. Якщо витріщаки еволюціонували, щоб розповсюджувати фермент через мережу труб, то це може частково пояснити спосіб, завдяки якому місцеві істоти пережили спалах зарази. На труба. Так, витріщаки опиняються в утримувальній споруді. У трубах, що забирають воду до утримувальної споруди, виявлено численних витріщак, які припливають із поверхні.
Повітрящаки поводяться спокійно. Всі досліджені особини спожили велику кількість насіння і органічних речовин з поверхні. Деякі особини мають ранні прояви зарази. Ой, о, божух, ну як то таке, який швелький будинок. Так. Во сходи. Бел. Тут такой... это что такое? Ну, не скануется. Это мапа будинку, напевно? Чи ні? Вийде. О, ну, так само там ж. Так, я тут как-то его браму? Не. Таинство. А, 2001 год. Так, з гэтага боку ўсё паўнаглядзелі. Тут так Абрамовы таксама мог актываваць ужо. Угу. Це приміщення схоже є біологічним архівом. Тут зберігається понад 40 яєць місцевих істот на різних щаблях розвитку. Ой, ні, я не буду гэтай яйкі сканаваць. А яны і не скануюцца. Так, а що там з музикою? Во, пайшло. Відомості про морського імператора Велета. Класифікація видів за розміром змінена відповідно до розміру цієї особини.
Харчування і травлення. Дослідницькі відомості позаземців свідчать, що попри свій розмір, особливо харчуються винятково найдрібнішими істотами, яких вона відсиджує з води. Існування цих істот, своєю чергою, залежить від складної рослинно-тваринної екосистеми. Розмноження. Розташоване в середній частині тіла, Дагана свідчить, що особливо подібно до інших видів на планеті розмножується яйцевикладання. Втім, внутрішні зашкарублі тканини вказують на ймовірні безпліддя. Фермент 42. Для перетравлення їжі в шлунковій порожнині імператора виробляється фермент 42, який час від часу виділяється в навколишню воду. Як виявилося, ця сполука знешкоджує вплив бактерій, а її присутність у теперішній екосистемі пояснює, в який спосіб місцеві істоти пережили спалах зарази. Залишається пояснити, в який спосіб відбувається передавання сполуки. Відбувається. Здоров'я. Порівняння дослідження розміру тіла та швидкості обміну речовин показало, що вік імені особини становить приблизно 1600 років. Велика площа внутрішньої та зовнішньої зашкарублої тканини здогадно свідчить, що особина набагато пережила вікову межу для свого виду. Висновок. Хоча здоровий імператор міг мати певний лікувальний потенціал, малоймовірним є те, що бодай одна особина пережила карантин. Ага. Знову огорожу у нас отримали кірочки. Щось підкрутив він там, окей. Я ж нічого не зміняв. Так, і ще одна брама. Холера. Кубы скончились. Ого. Я, напевно, активую браму і зльотую до ГТ. Як його. До ковбаски. Ніхай буде всередині 2 куби. Курва. Що ж ти так лякаєш? Ой-ой. Welcome aboard, Captain. All systems online. Ви считаєте, що звонку плаває? Ні, то курва. А на ковбасі я зараз. А, курка. Ой-ой. Ні! Ну не починай! Ну що ти? Та ну, траса. Ух, ухилився. Да, побачи. А я казав на курку вернуться.
Так. Туди спотребиться ключ, а які? А, ну, дурень. А, знову блакитне. Калера, треба зробити. Потрібні алмази. Добра, Лунар. Радий був бачити. Доброго відпочинку. Тихой ночи. Ну, вот 100% будет. Ну, коли не, як і зафоло, но я упомнил, що это будет. Збережний зародок. Это зародок морського імператора. Збережений у вітріні зародок найвірніше був дитинчим дорослої особини, яка отримувалася всередині споруди. Фізіологія. Поверхневі ушкодження вказують на те, що зародок штучно вилучили з яйця. Недорозвинені тканини здоганно свідчать, що зародок загинув під час вилучення. Із травної системи взяті взірці тканин. Досліди. Позадімці, схоже, намагалися розробити ліки проти бактерій з ферменту, виробленого з травної системи зародка. А без здорового зародка їхні намагання були марними. Так, ну атрымліваецца, трэба, напэўна, зараз цераз якую-небудзь браму скокнуць да хаты, нарабіць ключэй і вярнуцца. Зразумець бы, якая брама куды вядзе. Вось, пэўна, гэтая вядзе да той пячоры, дзе мы сёння былі. Але то недакладна. Памыліўся не сюды. А що гэта? Гэта просто ліхтар. А дзе мы? Наколькі далеко база? 1500? Не, дзякуй. Так, тут такая не упэўнена. 900 метров. Напэўна, яно. Але чакай, тут така ж мусіць быць у нас маяк. Не, гэта щось інше. Не,
Не тое. Давайте з іншого боку поглядім. Напевно, зроблю ключи, вернемся в это храм, чи що, на базу эту, і тоді будемо відпочивати. Заховаємося, пойдемо. Більше ранку. Ого. І саме 2007. Во. Еще на 1200. Ну то такая... Ну, то такая хоть маяк я. Лера... Не. Ну ты серьезно. Ладно. Не. Без воды не зможем. Ну, не кажи. Про Муру я не чув. Поздно отпустил, конечно. Дема. Боже, що ж мені так ФПС это зникли. Это мои забудовы, ці що? Welcome aboard, Captain.
О, до речі, можна повисаджувати гэтай расліни яшчэ. Давайте тады на 4-м паверсе у нас будзе дадатковая аранжарэя, мабыць. Ой. Так, мне тут таким выпадку титан зараз потребуется. Ну, я ж насенье собрал. Зусім конец. Ты ж казала яшчэ шмат чаго. А шо... А, ты ж звонку усталяваць. Ну, наконт вылечыцца, вось гэта яшчэ якраз таки улічваючы тое, што там патрэбна нейкая істота, мне падаецца, гэта будзе тая яшчэ прыгода. Што? Што, прапануеш сёння і скончыць? Не, ну у браму то не тое. Трэба ж вылечыцца. Ой, я... Что ты думаешь на увазі? Боже, ну здесь же биться, напэўна. А чакай, а я... Не, а я ж туды не пройду в этом... Колбаская, торпеды не дапамогуць. Так, ключи. На одну никель. Я ж сюди натиснув, ну. А кольки треба? По 2 одинки, ага. А ось кіаніт, до речі, спотребився. Так, 2 одинки нікеля. 2 алмази. 2 кіаніта. Ну, Фоксі, так треба, інакше будеш неподрихтований з усім. І обсеришся. Треба щось загадя, правда, блядь. Як інакше, блядь. Не буду так ремонтовать. Да я... Ну, ракету побудовать я там поглядел по складу не складано зовсім. У нас що это ее. Доследницкая. Но я
Вибач. Я б задушився все ж таки все это отшукиваешь, потому что так это тяжко ориентоваться в океане. Но я бачу, що там ракета будується з часток, то, ну, принаймні, давніше там щось гете. Ну, Титану хіба що не збирають, а все у інших доволі шмат не збирали. Ну, з магнетитом є ще проблеми, але я покуль не бачу. Жаль. Ну, Титан назбирать, боже, ну просто металловые уламочки хутенько полетать, збирать і все. А, чекай, яка я печера у войсі? Куди я лечу? Ось туди нам не треба. Да і матеріали можемо зробити. Я вон кульки хімікатів сьогодні наробив. Розберемось. Держи, зачепився, ну. Що, не припливеш ти сюди. Але з другого боку може. Ай-яй-яй, не! Холера. Ну-ка я в эту прорву ляснусь. Да ну... Ладно. Вести як нормальний чоловік, і не чіпляться за все гаком. Ну, гэта звычка любого геймера. Скочыць, каб хутчэй вось гэта тамак скараціць шлях і ўсё гэта. Каточек. Ну мы же свой гуляем. Ой, божухна, ну на що ти так равеш-то кожний раз? Ну так, доброго ранку. Так що, Фоксі, як міркуєш, альбо скончить зараз, альбо адкласі потім допресці. Я так розумію, ну, ти кажеш, зовсім не шмат залишилося. Ну так, годно. Та у мяне чамусь і жадання... Не, я спаў, ну просто я ўвечары спаў некалькі гадзін. І щось ні в одним воке пайшлі.
А, курка. А чому яна не села зараз? Ну ладно. Ну ладно, у нас є сверло, сюди все равно не пройде это... Як я назову? Ковбаска. Да. Ты чего булькаешь, подлога? Гуля з глузду з'їхала. Я заховався перед овочцем, ну, давайте ще раз. Подлога булькає. Що? Що тут таке булькатіло? Розмовляти ти со мною не будеш, так? Ти тут, щоб гратися? Колись тут були інші, вони збудували ці стіни. Вони гралися на самоті, вони набридли мені. Тепер їх немає. Натомість є ти. Нам цікаво, чи ти пливеш за течією, чи борешся проти неї, як вони. Ох-ох-ох-ох. Ох ти ж. Чому це підсвічено? Unusually passive behavior. Реєструю незвичне бездільне поведінку навколишніх хижаків, причина невідома. Звично, бездільно. Environment scans indicate the water here is rich with Ну, насамрэч, по памерах яна приблизно, як і ти, які там звонку шлиндаліся в огню... полум'ям шпарляліся. Так, що я там казала? Дослідження тутешньої води свідчить, що вона багато рідкісною планктонною формою життя, залежною від органічних решток, яке виробляє навколишня екосистема. Яйки. Это брама некая. Но яна пакуль не ворожая. Пакуль что? Засыпанная. Я так разумею, калі нам атрымаецца гэтую істоту забіць, усе хижакі, якія тут каю, адразу стануць варожымі. Так, що з гэтымі яйкамі? 100% справакуецца цераз іх. А, гэта штука неактыўная. Ну що, да пабачэння? Ну я рыхтуюся да горшага. Мої малюки мають народитися, щоб гратися ззовні. Ми були тут так довго. Інші збудували шлях, щоб досягти світу ззовні. Я просив їх звільнення, про звільнення, проте вони не чули мене. Якщо ти нам допоможеш, я дам тобі те, що інші марно намагалися взяти. Ой, ХВ. Ти докладно добре? Щось я сумніваюся. Інкубатор. Інкубаційний фермент. А де мені його взяти? Ну я ведаю, що я лячила ўсё зараз. Але хто ведае, хто знае, што ў іх галаве? Ну, як яна тамака проста ўсіх пазабіваць хоча.
Трэба быць падрыхтаванымі. Бок яна прапануе адчыніць брамы. Ты як сюды працісне? А, яна ж хоча малюкоў сваіх надаслаць. Ну, іншых варыянтаў я, напэўна, не бачу. А що тут надведено? Мої малюки можуть піти звідси шляхом, який ти відкрив. Та спершу вони повинні дочекати слушної миті, щоб звільнитися зі шкарлупи. Самі цього інші не змогли примусити мене зробити. Тобі ж я хочу розкрию таємницю. Інкубаційний фермент. Що, так просто? Так, где? О. Так, примарная водоросль, морская корона, почного стеблика, взрез гриба дерева, взрез пухирника. Життєвий цикл морського імператора. За допомогою доступних відомостей з'ясовано вплив чужородної бактерії на природний життєвий цикл морського імператора. Імператори найімовірніше жили та пересовувалися нечисленним родинним табуном поблизу океанічних западин, звідки запливали в між глибокі води, щоб харчуватися величезними обсягами найдрібніших істот. Численність табуна гостро обмежувалася доступною їжею. Дитинчата, ймовірно, покидали табун у ранньому віці, щоб де-інде утворювати власне табуни. Зважаючи на малу загальну численність імператорів, парування та яйцевикладання відбувалося нечасто, можливо, раз на життя. Для відкладання яєць імператори віддавали перевагу середовищу з певними умовами, від яких, власне, залежало успішне вилуплення дитинчат. З огляду на рідкісність яйцевикладання, вище згадані умови неможливо розрахувати достеменно. Також неможливо підтвердити припущення, що всі особини морського імператора мали імунітет проти чужородної бактерії. Навіть якщо припущення підтвердиться, докази засвідчують, що бактерія спричинила істотне скорочення чисельності всіх живих організмів на планеті. Це могло мати нищівний вплив на харчування і виживання імператора. Співіснування між імператором та іншими істотами розвинулося внаслідок впливу бактеріальної зарази. Істоти, які навчилися підтримувати життя імператора, вийшли завдяки його допомозі. Така особливість співіснування може пояснити наявність великих ділянок безживного океану довкола місця перебування імператора. Ну ладно, все, я нічого супроти цього імператора вже не маю. Мабуть, тут таки нам пошансує, тут таки є потрібні нам зразки. Багряна колоска. Так, Так, значить, примарної водорості, пухирника. Пухирник у нас, до речі, расте подається, я якраз таки висаджу звонку. Ну, я так зрозумів, все ж таки не така непогана. Рослинність в цій смузі існує в незвичних для себе умовах. Ймовірно, цей екологічний недолік відшкоджується тим, що інші форми життя одобрюють і очищують рослини. Так, бусковий чепурон. Ні.
Так, примарная водорості, я розумію, що це. Я не збирав її на угол, навіть не сканував, але... Та йо-моє. У мене не сканер у руце. Лямистый шавель. Это не оно. У нас такого нема. Так. Еще. У нас повітря не марнується. Тільки дійшло. А вот, певно, это пухирник, ці що. А, ні, это морской коралл. Да ё-моё. Туди нема. Чье? Вот стеблик бачив такое. Напевно, тут таке не буде. Треба буде зараз пошлендець пошукати. Не бачить? Що? Я могу знову включить Кима, але 30 днів запар це буде занадто. Де ми? Чому я гэтага не бачу раней? Так, треба сюди маяк усталяваць. Я могу. Але у мяне ў апошні час все ж таки в голове один Кім грае. Посеў у голове гэты альбом. Там яшчэ один трек у кота. Так, шосятель нам трэба ці не? Марны водоросць здала, марскія карані, грыба дэрэва. Вось гэта я не ведаю. Не бачу, що за гриб дрэва? Точнее, расследовано містять грибні ферменти.
Навряд ці яно на выспе будзе, улічваючы тое, што... Чакай. Гэта атрымліваецца, мы калі глядзелі на феерверк, мы маглі сюды ўзняцца, узяць ключ, зайсці ў сярэдзіну і адключыць вежу. Мы маглі, напэўна, нават ратаваць той карабель, які па нас ляцеў. Капцы. Так, ну з гэтых раслін нічога не будзе, ні рудзябка, каралавая трубка, то не тое. Но у нас тут такого назве інший ринок. Іншого з босом. Ну, яна ж намагалася менавіта проекты розмовляць. Не, я не выбыл через это лайно. Ну, это навряд ці тое, што нам трэба. Нават не скануецца. Чего она была, Аня? Спадзяюся, гэта не прорва. Не, это конец мапы пытается. Для страху и рынка. С Брянска. Чому у мяне ззянне ідзе ад гэтага імператора? АХВ. Трэба будзе зараз захавацца.
Где моя база? А, вот. Ну так. Ну я ж кажу, ось гэтая штука, яна выдатна просто да скоку. Так, падаецца, гэта якраз таки тое, што патрэбнае было. Маленькі пухырнік. Ну-кась. Яйрец пухырніка. Ага. Сюди. О! Ой, як добре пішло. А я ж насадив. Ну, нам яшчэ 4 інгрэдыенты. Не трэба зразумець, што за грыб дрэва. Мабыць, гэта блакітныя гэтыя штукі, па якім я арыентаваўся. Уявляєш? Так, гэта веда, морская корона яшчэ не ведаю, што такое. Явка. Так, ну, по-моему, собі відбрек. Дякую. Ну, атрымліваецца так, а гэта ж такое? Что это такое? Так, вось гэтую штуку знайшлі. Я спадзяюся, яна не патрэбная менавіта не саптаваная. Так, вось гэтая калючая штука, яна трэба ці не? Тыгрова павіння. Якая ваверка? А я ў гуся ў заходзе 10 о 8 вечара, таму там о 8 вечара і трэба будзе зайсці. Але дзякую. А, гэтая ваверка. Я вже подумав за гэтую.
Так, примарная водорість. У сенсі? Яно надто примарне. Я б сказав, занадто. Ой, фу. Ой, фу. Не подобається мені виглядати. Ні. А що тоді? Вибило пір'я. Ну, там кажниці виються. Это примарная водорість. Ладно. 2 інгредієнти зосталося. Так, ми маємо похирник, очний стеблік, примарна водорість. Потрібний гриб дерева і некая морська корона. Что это, я не ведаю. Кровавый корень. Слепнотик. Так, это все еще перья. Я ось не з того боку, конечно, увайшов, і ти блакитні кульки я не убачу. Які мені цікаві. Ой, як ж прохолодно-то. Балкон не зачиняв, а там оказалось уже так холодно. А кульки градусів? 6. Ой, куди? А темно-то як? Так, ну гэта пакуль усё яшчэ не той біём, які нам патрэбны. Я не ведаю, ён патрэбны ці не. Мабыць, яно наогул на меліне дзесьці, я прыглядзеў. Боже, што ж так цёмна? А чаму 8 гадзін? Што такого? Давай продолжаем. Ё-моё, куди тут только пройти-то? Это так званый dead end.
Треба вышэй. Ладно. А где я пропустил пещеру? Ну так. Так, пайшлі глядзець у гэтым біёме. Не. Курва. А, не выключу. Все, полностью успокоился. Плаваю коралл, не? Повалили, не? Я уже твоего сябра навучил. Ты ё-моё. Их два тут только. Что до чаго? Калі дадзёўбаешься до каточка. Так, гэты падаецца пайшоў адпачываць. Давай, наступны вучань. Ну, меня не кидает туда сюда. Все, я ще не супокоївся. Треба буде зараз подремонтуватися. І щось уже сілкування не вельми. Все. Треба. Що я не починаю тут так биться? Я отказ лапа йому. Амибулька. Так, треба дать планету, у нас уже энергии не шмат. Так, вось самак блакітныя расліны цікава, що за яны? Та ну шо вы тут только шлендаетесь? Бессмяротныя ці куды? Ну ладно. Ён жа ж роўна да мяне плыве. Не я гэта пачынаў. Ага, гэта не адключыла. Не дапаможа гэта табе. Сьогодні не закінчить.
Так, что это у нас за рослина такая? Водорость клешня. Холера. То не то. А у тумані ж там, певно, нічого не росте. Так, это блакитное, это просто осветление, насколько я пам'ятаю, но ну всілякі. Угу. Демонстратор, вирішуємо з цукерочками. А де дерева? Я хотів дерева глядіти. А, вот она. А, просто величезне печерне дерево. Так у мене нема шоки. І та лікшення. А повно від того ж. Посмотри. Ну, мяне, конечно, складана улічыць, што гэта гарады ўсё ж таки ідуць толькі в АБС-у. Я не зусім пам'ятаю, Урвал ты, а не нарвал. в печорах былі расліннасці нейкія. Одні гриби.
Ага, ну так. Ладно, не на гэтай глыбіні. Трэба, напэўна, тэпнуцца зараз. Дзе ў нас храм? І паспрабаваць пайсці цераз другое войсце ў пячору. Я згубіў дзірку. Ну так. Котика, мені треба твоя дирка, я не можу вийти. Тетяна, божухна. Не тое. Така глыбей зайсці. Що ти ўсё равеш ты, ну? Ой-ой. А, во, бачу. Не. Гэта якая Аня? Якая Ірынка гэтага з Бранску? Альбо з Брэсту? Ой, а як бы тут только перелететь-то... Ага, яшчэ вось гэтая лайно тут така шпэрхаецца. Не. Так, давайте попробуем отсюда разогнаться. Шкельбранск. Зародано. Но это не Беларусь, я думаю. Ну, зато и подладавали крыху курку, пакуль шлэндаліся па пячорах з магмай.
Ну ты ж не за Іринку подругу кажеш. Не за ту самую. Я вельмі сумніваюся, що з Іринкою подругою можна у штось гуляти разом. Та чому весь час ніч? Ні холери не бачу, божухна. Як не вискакну. Ночь и ночь. О, світанок. Варто було тільки поскаржитися. Так, тут така є ризик вітлівої рибки. Тут позаду Аврора. Так, у нас, мабуть, щось ще є, а? Не, все то, что мы бачили. Ну, тоді вельми розумно. Бля. А. Телефону? Туди треба відпочивати. А, йо-моє, я не в той бок телячу. Так, что это такое? Пловец. Морская корона, что это такое? И что за гриб древа? Ну, гриб древа ее подозра. А что за морская корона? Welcome aboard, Captain. Ну, власне, я не. У мене нема VR, тому. Ну, на жаль. Та й. Не то, яка б тут було б простору у мене. У VR ще. Тут лендиться.
Поветрами это. Так. Ой, не защемил тэбок. Ну ладно. О, колбує. Сюди його. Я уже молчу за себя. Ты больше все равно не скажу. Не, это не оно. Все. Часто дерево даст, що ж ти будеш робити? Компанчика. А, які бігає весело по полю. Я не витримаю зараз і напевно пойду гайд шукати. Не розумію, що це за рослини, де припустити. Зараз я потраплю в той же самий біом, у яким ми були, просто за відкрите іншої войся. Той же самий 5 шор.
Ну все, я вернулся в кислотный биом. Так, да ё-моё. Ага, так, перше зрозумів. Након гриба дерева. Так, і що ще? Корона. А где оно? «13 штук у гульне? Твою ж ты мать. Дякую, Фоксі. Ну, так кажучи, замацовуєш перше місце. Так, лететь треба доставати до тих печор. Ще не сюди як висвітлилося. Зараз. Даємо. Ну ладно. Напевно, час отшепиться. Но самое складанное там, как это будет морская корона. Даремно на глибиню попалась. Рибним древом усе зрозуміло.
яны ж божак, ну яны толькі телепартуюць і ўсё. Запаскудзіць могуць крыху і ўсё. Так. І з таго боку вийшов. Далеко. Но я бухцеў, калі яны мяне выбівалі з куркі, і курка падалась кудысьці глыбока. Божак, ну чаму я заўсёды ў цебра-то выходжу? Ну што такое? Не. Глядзець, хто закідае. А, невядома, хто ў асноўным закідае, я шалюся іншым часам. То што вы замаўляеце? Божак, я нічога не бачу. Так, гэта грыбы дрэвы на левы бок. А з табой, рэпер, падзяліліся. А падзякуюць невядомаму кату. У нас просто замовы треку за цукерки ідзе, калі што. Апетычные нычки. Так, если они не перескочу. Ладно, лепей вернемся до базы, а тут будет проще зорієнтуватися. Добраніч, добринку, тихої ночі.
Так, ось база. На гэты бок трэба ісці. Дякую за фоло. Відпочинку. Дякую за підтримку. Лисичкой. Тут така може бути десь печора, до речі. Ну, это не оно. Ух ты, Антон Шикари. Не шикарно. О, бачу. Сюди. Так, і тепер вискокуємо і збираємо гриби. Вони побач мусять бути. Не пам'ятаю їх у гэтым накірунку. Во! Есть. Место не хапляю. А. Ну що, уже неўзабаве будем скончивать. Я не чакаў, што сёння дапройдзем. Я думаў, яшчэ некалькі стрымаў будзе. Ну так. Ранок капсе. Welcome aboard Captain. Ой, мы до 9, до 10 сидели. Так. Сюда повыкладаем. —
Лучшее соседнее. Еще есть. О! Органічна речовина отримана з рослин, виявлених у місці природного гніздування морського імператора, необхідна для початку процесу інкубації. Що? Это треба вернуть? Да ё-моё, я думал, это леки. Эх. Jeszcze інтершкари. Ну, я ж сподіваюся, одного досить. Ага, добре, добре. Новий рад починку. І гарного дня. Ну, тоді гарного дня. І смачно є ще. Ну так. Ну, це правда ж хутка атрымліваецца. Це значна хутчэй, чым на циклопе іще, ну і хутчэй, чым на моле. Так, усё знайшоў, зрабіў, зараз вяртаюся да імператаркі. І пачнем інкубацыю. Чакаем ад яе налейкі. Ну, уже крыху прытаміўся, но яшчэ сон не того. Вылезь. Просто ўжо упартасцю ў справе хочется скончыць, калі ўж вырашылі. Уже не так шмат засталося. Так, где там твои яйки-то, ё-моё? Мужчина. Ну, я спадзяюся, адной пляшкі хопіць.
Потому что 5 робить я задёбываюсь. Ну вот, закласти инкубаційний фермент. Так, я покуль на усіляки сховаюся у курку. То я, да. Миленькие такие. О. Милота. Подарення. Ліки, будь ласка, рецептик можна? Ну, імператорка, яка виробляє фермент, мої малюки пливуть до міліни. Я дякую тобі. Їхня воля – це мій кінець. Цікаво, як це заснути та вже ніколи не прокинутися. Вона помирає. Можливо, коли ми знову зустрінемося, я буду конічною течією, що несе до нової землі насіння. Або істотою такою дрібною, що може бачити шпарня між піщинками. Прощавай, друже. Йо-моє. А ти нічого не забилася? Ну, короче, вона обіцяла дати нам вишитий фермент, який допоможе вилічитися від хвороби, яка тут такого ще захопила. А ферментику не даш? Не. Будь ласка. Мабуть, это же вот этой штуки. А всередине яек. Ты, ё-моё, ну что ты меня не надёбываешь? Ну я тебе допомог, ну. Мабуть, эти слупы тут это не просто так. Девчоночка, ну дай ферментик, ну ты уже усё, ну не яшчэ жить или жить. Мабуть, яно ідзе як з гэтага, як мы здабывалі рэч, но я не хочу пець з раслін. Дзяўчыначка, ну дай ферментик. Не. Что это такое? Ну я не бачу інших варіантів, я не хотів це робити. Я не розумію. Мабуть, я надала, не дала.
М. Больше, что я там почапляў, то що кольчик. Маленький. Помацав крихо. Гульняня, ну не души ты мяне. Так. Я не памятаю, як на ангельскае сцяленне вось гэта ідзе. Вельмі падобна на curse, але то ж праклён. А, cure. Так, cure infection. Шо? Адкуль яйка з'яв... Я не бачу. Мабуть, треба проскануватися. Йома. А ось яны. Ну як об этом треба було здогадатися-то, йо-моє. Подарені, пробач, що криху помацав. Каточок дурний. Я не кажу, що набрехала, я кажу, дай. Що ти перекручуєш? Що я не зрозумів, як я повинна була дати. Так я не хотел этого робить, я ж казав, ну...
Я просто не зразумеў як. Так, пайшлі адключаць СПА. Вяртаемся на базу. Ну давай, ты ж можешь достаться отсюда. Ну ты серьезно? Ну. Ах. Ну ладно, чекай на мяне тут, така курка. Ну невідавочна, чаму менавіта гэтыя кулькі з гары былі, ну як там пабачыць? Я нашу дол глядзець, ну логічна, каб было ўсё ж таки это... Перка, будешь мяне саробіць увесь час. Что за жах? Не самому соромно. Ну, шукаў, не разумею. Ты мяне зноўку не інфікавала, халера ты дурная? Всё, СП отключили. Пошли будовать ракету. Угу. Для на базу. Ой, переляцеў крыху. Жнец, здрысні, будь ласка. Так. Та ну по яе вяртацца доўга. Потым выводзіць яе адтуль. Каб быў партал. Я хочется ўжо скончыць, як бы. Не цераз тое, што гульня надакучыла, цераз тое, што 8 ранг. Или ўжо вырашылі. Ды каб яны тэлепартавалі куды трэба. Ж гэтага не робяць. Яны ж паскуднікі, а не дапаможнікі. Что? А, это электроколбой. Я подумал, сапраўдны это пахавальны марш уключили.
бачу, як воно підвантажується. Ой, криху не підсоляв. Welcome aboard, Captain. Так. До речі, рецепт капсули ми не отримали. Яка до іншого гульцов, ну ладно. Так, пускова вежа, поставляв штаба, медний дрот. Настила. Казав, що зараз титан прийдеться хотенько поздобивати. Да. Но кубот. Так, медный дрот мастила. Ага. Знову невідомо де будувати. А куди у меня отпхало? Шовен мою это будовничую холеру. І пакуль на ковбаски плыў, він зачапіў мобільную это чаўнарню. А, я медный тут дрот не зрабіў. Дурань. Зараз пошли нимся туди-сюди, ну нічого. Що там яка музика захрасла? А, там полхвилины тишине. Да. Так, і будемо саму ракету будувати. Чого ти нам буде кштувати? Реактивное оружие. Пострелял штаба, никель и рогель. Пошли, птица. Знову демонстратор. Ну і що?
Невже я морская мечта? А чему я не отчуваю голода? После исцеления что... Больше голода до смайки не отчуваю? Доехываешь, так сказать. Welcome aboard, Captain. Так, пайшоў. Зараз выправілася. Ага, дякую. Титану треба на пласталевые штабы. Зараз хутенько назбираем ламки и берем титан. А ты прапануеш сядзець да якой там до 9 вечера? Не, ну все равно, калі до 9 вечера мы все равно все не вышмакшем. І ў такім выпадку трэба будзе базу адбудаваць з купай шаф. Ну, атрымліваецца па чэсе. Ну, на суше ж спаць не трэба. Я замахаўся, я не ведаю, чаму яно пердзіць. Мабыць, выправіцца. Зараз не прыпярдзелася, не? А, дзякую. Трэба было браузер завярнуць пасля таго, як я там глядзеў. Весь стрим пердзіш. Кривенько.
Так, 3 адзінкі нікелю. Як там гэты гель робіцца? Клонок, рубін. Хочеш, каб їх випустили? А ну як сюди дослідницька експедиція прилетіть, буде готова база. Ось подумаєш ж яшчэ об этом. Мы ж уже все ж таки знешкодили СПА. А, электромонтажный набір, ё-моё. Что такое? Welcome aboard, Captain. Далей корпус, што яшчэ трэба будзе будаваць? Палівны запас, Нептун. Столичная сирка, конец столевого штаба. Не веду. О, якраз 4 серії, апошня. А то океаніту. Ага. Іонна батарея. Приплили. Не, ну серйозно. Мне невядомы рэцэпт іоннай батарэі. Галоўна іонныя блокі іон.
Так, и он PowerShell Blueprint. А, Northeast инфлюе 1200. Ёперная мать. Я с счетами гуляю. Я в глубине 1100, а у его 900 метров. Ага. Я пропустил, а як я пропустил? А ё-моё, там долго были. Ладно, зрозуміло. Так, так, я зараз прикину, як мені бить. Так, потрібний рожовий ключ. Welcome aboard, Captain.
Ну, я спадзяюся, брам яшчэ дзейнічае пасля выключэння. Ну, павінны ловіцца. Гэта будзе дзіўна. Інакш гульня заруініцца. Ну, з другого боку, що хіба я гульні не руїнів? Що за Хангер, що Крайофір. О, ні халери собі. Якая песня. Ты за гэта кажаш? Вот такую песню? Ай-яй-яй. Что, зноўку мікрапердзець? Ну, гэта, напэўна, цераз навантажанне. Ой, яна памерла. Окей. Цераз навантажанне, цераз тое, што ўсё ж такі музыка ідзе праз браузер. І бачыце, у мяне як FPS дропаюцца, і, напэўна, ў гэты момант зусім пердзець пачынае. Ой, як мне толькі выпусціць така. Яна аўтаматычна гэта зрабіла? Та калі мы яшчэ тэлепартуемся, я падвантажваю ўсё, і вось гэтаксама. Глядзіць. Так, згарнуў браузер, мабыць, лепей стане. Я не памятаю, што я казаў.
Integrating new PDA data. Primary. Основно утримувана споруда. Теплова електростанція має розподілювачі, які постачає наявну на станцію енергію до інших планетних споруд. Parameters. Оновлене розташування основної утримувальної споруди, збудовано в природній западині, сполучено з цією печерною мережою. На південь, південь і схід звідси, в смузі вулканічної діяльності, на глибині 1,4 км. 1400 км. Так, ой, ні, 1400 метрів. Розподіл енергії. Ой, ні, не треба нам гэта ведаць. Бач, тримався. Давайте про іонну енергію. Synthesizing ion. Power blueprints from Malian data. Єсть іонна батарейка, Data bank. іонна батарея. Золото, сребра. По-новому. Integrating new PDA data. Пошли отсюда. А я не пам'ятаю. Напевно, був. Насамрэч я не хочу. А это что такое? А это что такое? Your best probability of interfacing with this facility is achieved. Найвірніше ви зможете взаємодіяти з породою, якщо отримаєте доступ до кімнати керування, розташованої в нижній частині. Unknown language. Невідому мову намагаюся перекласти. Ось на платформі карантинного нагляду. Не бачу капного додалися. Analysis of the patterns on the walls cannot ascertain whether their purpose is aesthetic or functional. Further data required. Unknown language. Attempting translation. Я не буду ничего читать, я уже просто хочу скончить. Тим більше я, напевно, не можу перекласти. Is composed of a metal alloy with unprecedented Ось камерна схема, можливо, database. Performing structure. недовго речовина. Передождують окремо незалежна енергетична станція, де-інде на планеті. Вічні чернила. Не почнется. Мы не могли спынить это самое. Как сбили в эту штуку. Пожухна. Корабель ртовнику. Бо там силовые поля были по дороге.
І ми просто вийшли на виспу, якраз таки там, де вирядили фейерверк. Welcome aboard, Captain. Ну ви ж просто поглядіть, яка хуткость. Коли ми так скотчем. Оба и 200 метров пролетели. Ой. Это, конечно, складно. Ой, Да, сидівся. Вітанушки, пупук, дякую за рейд, вітанушки рейдерам. Як у справи, що ви робили? Що робили? Так, ні, треба загорнути браузер, і туди, мабуть, його не буде терзати. Ну-ка, спробую. Выключить. Вітанки. А, вліво. Ага, зрозумів. Ні, просто у мене через навантаження криху пердів мікрофон. Там був включений режим поверки, так званий. Так, ну давайте робіть вони батареї. Ну, у нас уже фінал Сабнаутики. Ми через що і засиділися. Зараз добудовую ракету. Від хвороби вилічилися. Так, іонна батарейка, золото з ребром. Де там приховали то все. Будем сколько заробится. Ой, жах. Мне чат... А, две батареи, чего ты яма. Так, силиконовая гома. Так, то бок 4 батарейки. А, так это доследницкая.
Там просто включаєш у її ресурси, які тобі потрібні, і вона сканує і відбиває на мапі. Ну, зараз просто нам, хоча за все, прийдеться Титан шукати. Може, не хапіть штапла стальових. Тому я покуль не прибираю. Так, мені потрібна гума. У нас така уже база немаленька отбудована, но я уже добивать ничего не буду, бо вырашили сегодня добить. Гульня. Я покриху. Ну, я спочатку збудував купу покою, що це злучив, у виніку треба там все ж таки пригожості у середині навести, все це. Така у нас база отрималася. То пригожив это. Ось гэты пакойчык. Ну, тут так и так просто. І гэта... Сюда пешего аквариум водрости. Да уж, конечно, метки перешкоджают. Все это оглядеть. И нам спотребится некая дальняя дробя. Ну и отпочивание у нас такая. Так, ладно. До справа, до справа, до справа. 2 батареи маем. Золото, сребро викладаю, вертаю. Но зараз я не виключно де пригожості йдуть. Так, перем я там складав ресурси. І пішли по схему. 4 серки, 4 кіаніту, що ще? Поставляв штаба. Так, 2 літію треба. О, Нірвана. Дякую. Кап місце було, тому що прийдеться зараз ще наступну частку робити. Бо треба ж далі корпус будувати. То у нас 2 частки ракети зараз будуть. Я упевнений, що гэтага не досить, каб поляцець адсюль. Дети. А я потом могу назву змянить. Треба заводі придумати, напевно. Я бачу, там і надпис вимальовується. Так, так. І вилічитися від хвороби. Від хвороби ми вилічилися. Ось, на гэтым чаўну мы потрапілі сюди. І амаль нічога не маючы ў кішэнях, пачалі будаваць касмічныя ракеты. Так, пасталева штаба, мікрасхема, згартована школа, закісна сістэма цыклопу. Угу. Так. Где оно? Леча. Ну, ляціць, леча. Ну так, непоганий варіант насамрэч.
Курка гэта у нас робот, на які мы в асноўным перасоўваемся, а каўбаска засталася ў пячоры, гэта цыклоп, такі падводны човен немаленькі. Що у мяне по титану? Вышли под контролем. Так, электромонтажный набор. Ладно, возьму поболее. Это... Так, заготовлено шкло, полиэнилин, анилин. Не вырпили. А, у меня не микросхема ё-мо. Так, тогда, напомню, там лишнее золото. Так, электромонтажный наверх. Треба ж ще одну мікросхему зробити. Медний дрот. І все. Полианилин. Хлоридна кислота. Ой, оно робив її. Хе-хе. Так, є ще один медний дрот. Не. Не, уже не треба. Так, заготовлене шкло зробимо. Та ну штаба зробимо. Микросхема забываюся, божухна. Так, золото, коралл. Ну ж так. Ага, добре, дякую. Вот, так, все могу. Так, полианилин. Так, захисна система циклопу. Ой, божухна, придется по яго вертаться. Я ж могу зрабіць яго толькі на циклопе. Чи не? Та ёперная маці. Можна, конечно, новый збудаваць, але ну я... Да сядай ты у курку, ёперная мать. Ара. Пойдемте раз брамы, там ж там прасей будзе выйсце. Как же яны ганяюць туды-сюды.
Ой, ну гэта капцы, 8 ранку, а яны... Видишь, ніяк не отпустить. Калі уже хочется открывать. Ну так. Пожирьте. Что выводит циклоп з-під шори. Насамрэч, я могу просто заскокнуть туды, зрабіць эту захисную систему. Ну ладно, уже выведем. Оу. Як же сёння моцна діджеяць невядомы кот. Дзякую вялізна. А ёма. И запись, конечно. Ну шо так? Да ё-моё. Угу. Добре. Ой, зараз скрозь під швар плить. Ось наш циклоп, який зовець ковбаскою. Ну, зато ён цалкам злудаваны. Поехали. У сэнсе 300. Не халеры смоктуны, ну ты поглянь. А колькі іх? 2? Ну так аж 70 градусаў. Божухна. А где другие? А, вон. Чому ти не ладавалася? Причепилося лайно. Забивать. Гоняться за вами. Угу, добре. Что, другие не присмоктался? А я тебе загоди забью. Как не спробовал навод. Вот суки, а?
Ладно. Ну так. Ой, жах. Який жах? Який жах? А що, не жах? Жах, я ж кажу, який жах. Engine powering up. Rig for Simon running. Ahead standard. Чому? Ahead slow. А, ну не оригінал же ж. Ahead standard. Ну так. Ага. Загрелося. Running. Я не туди поплав. Туди. Ремікс Ешлі? Не туди.
Я не пам'ятаю, куди плыть. Ай. Ну, все слушно прям. Быть? Ой. Не хутка. Нема що ти засуджуємо. Я що справді не можу пригадати, ходив я на лоточок сьогодні подчас стриму.
Ой, дубка уже квадратная. Уже недалеко от поверхні. Але яшчэ кіламетр 10 доплыть трэба будзе до базы. Rig for Simon. Warning, creature attack. Ну, я не уявляю, як такое могло бути. Ну, атрымліваецца 10 гадзін, не адыходзячы, сабнаўтыкі ўсе. Накіншую кірачкамі. Ты нават не хочется. Поверхня. Ahead flagged. Emergency speed. Warning. Vessel counterfeit. Excessive noise. Ahead standard. Ну, Влад, ты еще не спишь? Ahead flagged. Emergency speed. Мы ўсё намагаемся скончыць. Ужо вылечыліся, будавалі ракету, спачатку зразумелі, што няма схем іонных батарэй па іх злёталі. Зараз на наступную частку патрэбна гэта
Сістэма аховы цыклопу, і дзеля яе прыйшлося вярнуцца па цыклопа, якога я пакінуў у пячоры. Вось толькі яго да базы. Да, ну ты глядзіш у запіс, шкада, канешне. Engine powering down. Не. Ну і паспунькаць не забудзь. Думаю, що ж так мяне гульня ніяк не прыпярдзіцца. Батарэя. Таемна. Welcome aboard, Captain. Гэта таксама першага. Ну, мы яшчэ не скончылі, но ўжо павінны хутка. Аказаў, што ідзеш спаць. Набрахаў, атрымляецца. Так, пасталяваць таба. І шкло прамацаванае. Ага. Да. Так, захаваюся. Напэўна, гэта апошняя частка ракеты і зараз паляцем. Нават не напэўна, а дакладна. Self-scan complete. У норме. Ну що, здаровыя. No remaining sign of bacterial infection. Ой, 9 стрімов на сабнаутику. Конечно, сьогодні. 10 годин. Без перапынкаў на латочак. Вы як так адбылося? Neptune 1 rocket online. Ой. Ну що, як прапанавала нам у Фоксі назву леча, то бок у нас є курка, каўбаска і леча. Я, мабыць, яшчэ выключу гэты сканер, то задзел была. Ірынка, мабыць, подруга. Ну, у нас у Моразлодзева, калі памятаеш, Ірынка подруга была. Мсця Ірынка подруги.
Так, я ж хотел выключить это. А. Зараз зникнуть вот эти знаки. О, так лепей. Э, Лют. Пригоже отрымливается под песню такую. Ой. Я его сейчас запсовал. Мы систем зв'язку. Communications systems array active. Вот часовая капсула. Я уже не буду ничего писать. Life support systems online. Primary computer systems active. Это що значить? Гідравлічна система. Що, мені обов'язково часову капсулу покинуть? Я хотел под пафосную музыку полететь, а они не дают. Что? Вот гидравлическая система. Pressurizing hydraulics. Силовая установка. Auxiliary power unit online. All systems are go for liftoff. Все. Готовы до запуску. Зображення. Щоб скласти. Рюкзаку, пам'ятаю, не хапляла. Я не могу без выявы. Да ну... Изображено. Ну ладно. Только зараз яны, конечно, ось подказали. Чекай. Давай-ка звонку сфотографуем. Якраз світанок. Да куди ти?
Як він ляснувся, я не зрозумів. Ну ось. Тоді оповість світанок. Покажу кадр. А що я хоче? Time capsule ready. А, вона готова. Ready to launch on your command, Captain. Launch in 10, 9, 8, 7, Ого, пташки. 4, 2, 1. Time capsule jettisoned. Caution, approaching orbital debris field. Да ти що? Orbital debris field clear. Гонки пройдено, виконує поворотний маневр тяжень. Confirm destination coordinates. Nearest interstellar phase gate. Engaging ion boosters in 3, 2, 1. What is a wave without the ocean? Хвилі без океану. Without an Початок без кінця. They are different, but they Вони різні, проте вони поруч. go among the stars. Тебе шлях серед зірок, а у мене заніпад серед піску. Are different Ми різні, together. проте ми поруч. І якраз музичка скончила. Усё, пройшли сабнавтику. Ну, гульня файная. Ну, просто, мабуть, треба було покинути все ж таки на наступний стриб канчатик. Я б не летів так, як шалений. Гульня, конечно, ой. Сподобалося. Куда місцем щось знайти? Ну, нічого. Нас уже все знайти. Так. Гэта ж апошні трек. Ага.
Усё, зараз мы будзем да кагосьці ісці. Даграе песня. І пойдзем. Ой, давай. Так. Ну-ка, по часу. О, 9. Так, что я хотел? Что тихо хотел? Ось, до речі, уже адчуваю покліч долаточка. Ось уже захотелось. А, так, да. Так, праз паўхвілінкі запушчу рэйд, якраз на канчатак песні. Ну, як вы выйшаў распавесці, я ўжо стомлены. Ну, 10,5. Ось, ну непагана. Ну, увечары. Ну, альбо Вальхейм будем намагацца скончыць. Не, ну там, як вядома, не скончым. Канешне, будзе залежаць, ці будзе ведаць. Так, усё, цераз хвілінку пойдзе рэйд, якраз скончыцца песня. Так. Ой. Пожру, больше хотел бы еще в крам сходить. Полдня спать не буду. Давайте зараз и засну. Але кто это? Ну, я сделанный все равно, что сегодня пройшли. Конечно, растягивать на другие стримы. Это пришлось бы штосьці. Не, ну мы ж могли бы тады на мытні пайсці. Ось. Усё. Всім дзякую. Рады, што былі. Дзякую, што глядзелі, даглядзелі сабнаўтыку. Дзякую ўсім, хто замаўляў трэкі, дыджэяў, невядомы код, моя павага. Люсі, вы таксама дзякуй за трэкі, Оксі, ну і ўсім, хто яшчэ скідаў. Ось, увечары побачымся.